Za'gengh mienh muoz dauh dauh oc, ih muonz aengx nzuonx daaih duqv buangh doic yiem naaiv. Zinh ziangh jiez gorn gorngv buatc ndau wuov maiv qiex cuotv nor tov zuiz mienh muoz. Mv nzunc naaiv hnamv daaih qiex cuotv duqv yaauc yiem bei oc. Se bun deix ziangh hoc lai gorngv deix zipv mienh naaiv waac lai aac. Oc, laengz zingh oc, ga'kengh aac, a'hneiv oc, a'hneiv zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz doic ziex a'hneiv haic orqc. Ih muonz mbuo aengx duqv daaih buangh doic. Mv zeiz yie mbuo bungx cuotv dorngc oc, mv baac lengc jeiv hnangv a'hmuangx yie mbuo duqv jiu tong caux meih mbuo gorngv nor orqc. Lengc jeiv nyei ih muonz yie mbuo oix daaih caux meih mbuo jiu tong weic oix taan taux, jiu tong bun hiuv taan taux gorngv mbuo aengx oix maaih yietc norm nziaaux, yietc norm njaaux yiem naaiv gu'nyuoz. Orqc, hnangv naaiv nor lengc jeiv nyei ih muonz mbuo cingv orqc yietc dauh fin-saeng daaih caux mbuo yiem naaiv buangh doic liuz, a'dangv mbuo manc-manc bun qangx orqc wuov, bun fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac liuz, manc-manc gorngv deix gorngv fin-saeng nyei mbuox heuc haaix nyungc orqc. Hnangv naaiv nor, ih muonz yie mbuo hnangv nor jiez gorn jiu tong deix ndaangc liuz, a'dangv wuov bun fin-saeng gorngv deix dien buangh nyei waac ndaangc orqc, gorngv deix dien buangh nyei waac ndaangc liuz, a'dangv mbuo manc-manc nzuonx daaih maaih waac naaic. Lengc jeiv nyei ih muonz mbuo oix naaic, mbuo oix hiuv deix gorngv fin-saeng se haaix dauh, hmuangv doic se dorng jaa caux haaix dauh liuz, maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv liuz, zoux deix haaix nyungc gong orqc, maaih ziex nyungc nyei dongh mbuo oix naaic liuz, mbuo taan mbuo hoqc hiuv deix liuz, yiem naaiv ih muonz mbuo hoqc hiuv liuz, mbuo oix jiu tong bun gorngv mbuo maaih yietc norm njaaux nyei jauv gorngv taux hmuangv doic nyei jauv orqc. Hnangv naaic nor liuz lengc jeiv nyei gorqv-kaeqv naaiv se gorqv-kaeqv orqc caux jienv yie caangh laangh daaih buatc gorngv, o, mbuo yiem mbuo mienh mbu'ndongx hmuangv doic nyei jauv naaic gengh qiemx zuqc yietc dauh fin-saeng dongh haih daaih njaaux taux hmuangv doic nyei jauv. Hnangv naaic nor yie gorqv-kaeqv, kaeqv fuqv fin-saeng caux yie caangh laangh daaih hnangv naaic nor, maaih haaix dauh fin-saeng dongh maaih zingh nyeic njaaux taux naaiv bung se hnamv taux orqc Nyutc Sinx fin-saeng nor, wuov gorqv-kaeqv caux jienv yie caangh laangh daaih hnangv nor buatc taux gorngv, o, Nyutc Sinx fin-saeng gengh maaih zingh nyeic yiem naaiv bung hmuangv doic nyei jauv liuz aeqv, Nyutc Sinx fin-saeng yaac maaih hnyouv, mv zeiz maaih zingh nyeic hnangv, yaac maaih hnyouv hnamv, guen hnyouv taux hmuangv doic nyei jauv yiem mbuo mienh nyei fingx. Liuz fin-saeng yaac duqv gapv guanh daaih ceix mbuo hmuangv doic nyei jauv yiem lauh ndaauv haic loh orqc, yiem 2006 wuov hnyangx jiez gorn daaih. Hnangv naaic nor ih muonz mbuo oix, yie mbuo cingx daaih caangh laangh daaih liuz, cingv fin-saeng yaac tov fin-saeng bieqc naaiv daaih orqc njaaux mbuo yiem naaiv, wuov, yiem naaiv video nyei fai orqc gorngv waac zaamc nyei orqc bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv taux hmuangv doic nyei jauv. Hnangv naaic nor oix jiu tong deix dien bun mienh muoz gorx-youz doic nziex duqv hiuv ndaangc orqc. Hnangv naaic nor bun fin-saeng gorngv deix dien wuic buangh waac ndaangc oc. Liuz dangv manc-manc mbuo manc-manc bieqc mingh naaic waac naaic hnangv nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. A'hneiv zorqv yie bun mbuo yietc zungv Tin-Hungh mbenc daaih, Tin-Hungh ginv daaih nyei kuv naamh nyouz orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx jiu-baang mienh, jiu-baang norm mbuox se benx lengc jeiv nyei ginv daaih, fai lengc jeiv nyei heuc cuotv daaih, fai zorqv cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo Giduc mienh benx lengc jeiv haic. Yaac longc hnyouv gau, ndau wuov gorqv-kaeqv, naaiv ndau wuov kaeqv fuqv fin-saeng caux lai jiem fin-saeng, ninh mbuo benx yie i dauh dongh wuov yie hnamv haic nyei doic yiem Taiv deic duqv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh daaih camv hnyangx haic aqv. Liuz yaac buatc ninh mbuo da'yietv duqv haiz Tin-Hungh hietv hnyouv ninh mbuo mbenc norm gong. Da'nyeic daaih buatc ninh mbuo yaac maaih zingh nyeic. Da'faam ninh mbuo yaac mv nzaeng qiemx ninh mbuo nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei qaqv, fungx dongh wuov mbuo zengc njiec nyei qiex, zengc njiec nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh longc. Liuz duqv caux jienv cuotv za'eix bun qangx mbuo haih duqv buangh doic, hoqc yiem ndau wuov Ging-Sou leiz-baaix hmz wuov muonz. Ih muonz naaiv mbuo aengx duqv juangc jienv hoqc taux ndau wuov hmuangv doic nyei jauv. Gengh a'hneiv Tin-Hungh bun mbuo maaih naaiv nyungc longx haic nyei qangx yaac gorqv-kaeqv maaih zingh nyeic longx haic yiem taux mbenc jaa-sic nyei jauv, mbenc dienx nyei jauv, mbenc gorngv waac nyei jauv. Liuz yaac bun yie nyei youz, yietc dauh ndau wuov lingh wuonh nyei youz, ndau wuov nyei lai jiem fin-saeng, ninh yaac duqv fungx ninh nyei maengc bun Tin-Hungh. Yie duqv caux ninh gorngv waac camv nyei haic, ninh gengh fungx nzengc maengc bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh longc, Mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mbenc norm za'eix daaih bun mbuo jiu tong yiem naaiv. Naaiv se benx longx haic nyei kuv za'eix, mv zeiz baamh mienh la'guaih hnamv cuotv daaih hnangv, mv baac Tin-Hungh zungv jaa-ndaangc mbenc ziangx bun mbuo hiuv duqv gorngv ih muonz mbuo oix jiez gorn kauv hoqc taux hmuangv doic nyei jauv, aeqv, mbuo kungx muangx waac ei Tin-Hungh heuc daaih mbenc daaih zoux nyei gong hnangv. Hnangv nor, laengz zingh fin-saeng duqv jiu tong gorngv deix wuic buangh nyei waac orqc. Hnangv naaic nor liuz dangh mbuo manc-manc aengx jiu tong camv jienv mingh liuz maaih waac naaic, naaic jienv mingh liuz bun wuov fin-saeng dau jienv mingh orqc. Liuz aengx maaih, aengx porv mengh deix bun mbuo hiuv taux gorngv naaiv norm gorngv waac zaamc mbuo oix buangh doic yiem haaix muonz, liuz mbuo hnangv haaix nor oix duqv maaih qangx hoqc hiuv deix taux haaix diuc nyei jauv, haaix bung nyei jauv. Hnangv naaic nor ih muonz mbuo, ih muonz se mv gaengh njaaux orqc, mv baac mbuo daaih porv mengh biux mengh bun mbuo hiuv ndaangc liuz bun mbuo mbenc jienv hnyouv liuz gorngv haaix zanc jiez gorn dongh mbuo oix jiez gorn njaaux orqc. Hnangv naaic nor, nor se jiu tong hnangv naaiv. Nor ga'kengx ndaangc wuov yie oix bieqc mingh taux wuov waac naaic wuov nyutc fin-saeng nor, bun ga'kengx jiu tong zipv deix mienh muoz yiem naaiv mangc gaax, maaih mienh muoz duqv bieqc daaih caux mbuo buangh doic yiem naaiv liuz ninh mbuo duqv mbenc deix hnyouv buangh mbuo nor. Laengz zingh deix mienh muoz dongh ninh mbuo duqv bieqc daaih caux mbuo buangh doic yiem naaiv liuz laengz zingh ninh mbuo orqc. Hnangv naaic nor liuz dangh ga'kengx laengz zingh jangx liuz aqv, tov ga'kengx daux gaux koi naaiv norm ziangh hoc orqc, bun Tin-Hungh dorh mbuo weic mbuo maaih jiu tong yiem naaiv orqc. Da'yietv nyei se laengz zingh nyutc fin-saeng lorqc. Ninh gorngv bung jiez sin nziouv nyei mv baac buatc ninh jiez sin daaih, ninh gorngv cingx daaih haiz mv nangc, buoz-tong mv nangc jiez sin nziouv ndongc naaiv orqc, mv baac zuqc hopv jienv ga'fei tengx jienv orqc. Za'gengh laengz zingh fin-saeng camv guangc ziangh hoc bueix njormh nyei ziangh hoc longx aqv nor. Zien-zien yie mv baac gorngv zueiz lungh ndorm nyei ziangh hoc nor, bueix njormh longx jiex wuov norm ziangh hoc aqv orqc. Guv njormh jiex wuov norm ziangh hoc, lamh luoqc lamh njang naaiv, mv baac fin-saeng guangc jienv ziangh hoc mv deix daaih caux, daaih caux yie mbuo yiem naaiv zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie hnamv daaih fin-saeng za'gengh maaih yietc dauh za'gengh maaih wuov zingh nyeic camv gorngv taux hmuangv doic nyei jauv, weic zuqc fin-saeng duqv zoux fu-sux Tin-Hungh taux mv deix jauv yie buatc za'gengh cuotv biangh cuotv biouv camv haic, tengx duqv camv haic. Yie maaih nzunc yie duqv mingh taux hmuangv doic nyei wuic caux fin-saeng njaaux aqv. Yie maiv haih la'kuqv, zoux ziex nyungc maiv haih la'kuqv oc. Yie mbuo, yie mv zeiz gorngv yietc dauh mingh oix zuqc i hmuangv mingh liuz nor, yie mbuo maaih ziangh hoc longx gorx caux jienv doic yiem aengx buangh diex dauh yiem jienv wuov wuic, muangx wuic la'haaix za'gengh haiz orn hnyouv benx yietc norm domh qaqv oc. Liuz nor mv douc qangx naaiv, yie hnamv daaih weic zuqc maaih norm wuonh baengc daaih nor dangv jienv mbuo maiv duqv buangh. Mv baac mv norm qangx Tin-Hungh mbenc daaih nor mbuo haih maaih norm qangx. Yie hnamv daaih maaih ziex dauh mienh haih duqv buangh nor waac, haih duqv muangx, haih duqv hiuv taux hmuangv doic nyei jauv za'gengh longx haic oc. Yaac lengc jeiv nyei ndau wuov laengz zingh dongh ndau wuov maaih ziex dauh mborqv nzaangc daaih naaiv oc, maaih ziex dauh mborqv nzaangc daaih naaiv. Maaih ziex dauh nor ninh gorngv ndau wuov, zien-zien nor gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Za'gengh lorqc, yietc nyungc nor za'gengh laengz zingh Tin-Hungh bun norm qangx mbuo. Yaac laengz zingh ziex dauh oc, caux yie mbuo yiem naaiv ih muonz naaiv, naaiv benx da'yietv nzunc mv gaengh jiez gorn, mv baac mbuo hiuv duqv doic ndaangc liuz nor mbuo hnangv nor hoqc hiuv jienv mingh, hnamv daaih diex norm hnoi mbuo maaih waac camv jienv gorngv jienv mingh oc. Naaiv se laengz zingh ziex dauh. Se maaih dauh ndau wuov, yie buatc maaih dauh ndau wuov heuc, daaih naaiv heuc ndau wuov Bungx Kaan bei, ndau wuov Janx-Zei mienh, Janx-Zei mienh samx dauh nyei deix yiem naaiv. Se laengz zingh oc, maaih deix mbaix buoz daaih bun mba'nziu daaih. Liuz nor tov meih mbuo fungx bun dinh norm guanh oc, dapv bieqc dinh norm guanh fai share, janx nyei waac heuc share nor, mbuo Janx-Taiv waac mv baac heuc share, Janx-Zei waac yaac hnyouv hnyouv mbe hnoi aav laai zuqc lorz joux waac daaih oc laah, maaih joux waac daaih hnangv nor heuc. Haaix dauh hiuv duqv nor mbuox dangh oc, gorngv share fai fungx bun dieh dauh wuov. Tov fungx bun dieh dauh, bun dieh dauh duqv caux jienv muangx, duqv caux jienv hoqc taux ndau wuov hmuangv doic nyei jauv. Se gorngv da'yietv nor meih hiuv duqv haaix dauh hmuangv doic maaih ndau wuov kuonx naanc nyei jauv fai maaih la'nyauv nyei sic nor, meih horpc zuqc fungx bun dauh norm ziangh hoc za'gengh fungx bun ninh mbuo. Laah bun ziangh hoc meih oc. Laengz zingh. Hnangv naaiv nor, lengc jeiv nyei la'nyauv nyei jauv se gorngv taux hmuangv doic oc. Lengc jeiv yiem wuov maaih hmuangv doic maiv horh nor nyei jauv fai oc, fai hmuangv doic maaih la'nyauv nyei sic. Mv zeiz gorngv ganh dauh lorqc, mbuo dauh dauh nyei hmuangv doic oc, zungv dauh dauh zungv maaih la'nyauv nyei sic nyei oc. Mv zeiz kungx gorngv mienh hnangv, mv baac lemh lemh yie ganh nyei, zungv zungv maaih nyei. Hnangv naaiv nor, meih mbuo haaix dauh oc duqv bieqc naaiv, duqv muangx, duqv haiz nor, gaanv deix hnangv jang, ok aqv, wuov Janx-Zei waac Janx-Taiv gorngv heuc share, Ang-gitc yaac share, Janx-Zei mv baac chair. Mv baac la'guaih gorngv mv hiuv duqv chair. Hnangv naaiv nor, mbuo haaix dauh hiuv duqv bun tov mbuox daaih oc, tov mbuox daaih. Hnangv naaiv nor meih mbuo duqv buatc bieqc naaiv nor meih mbuo share bun oc, zatv fungx bun mbuo nyei doic dongh benx hmuangv doic oc, dongh ninh mbuo maaih hmuangv doic nyei hnamv daaih dauh dauh qiemx zuqc. Se gorngv benx hmuangv doic wuov deix dauh dauh qiemx zuqc hoqc hiuv weic zuqc mbuo baamh mienh mbuo maiv dunh yunh oc, mbuo i hmuangv mbuo maiv dunh yunh hnangv nor mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac daaih njaaux mbuo weic bun mbuo haih laanh hnamv laanh oc, hmuangv doic haih wuonv jienv yaac haih hmuangv doic haih hnamv doic oc, hnangv nor juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor oc, yiem naaiv norm dauh baav nor, m'sieqv dorn mv muangx waac fai m'jangc dorn mv muangx waac nor, za'gengh horpc zuqc gan jienv deix gong mingh, gan jienv deix jauv mingh muangx jienv. Hnangv naaiv ga'kaeqv aqv, hnangv nor wuov tov ga'kaeqv dorh mbuo jiez gorn daux gaux koi naaiv norm ziangh hoc oc, liuz dangh mbuo yie jiez gorn. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo za'gengh laengz zingh meih Ziouv yaac dor-ziec meih Ziouv dongh mbuo ganh dorh jienv yie mbuo ih muonz maaih ziangh hoc yiem naaiv caux yietc sin fin-saeng meih nyei gong-mienh. Yie mbuo za'gengh laengz zingh haic dongh deix ziangh hoc yie mbuo haih duqv daaih yiem naaiv. Mv gorngv daan dieh dauh caux yie mbuo yiem naaiv hnangv, yie ganh naaic fih hnangv haih duqv muangx, haih duqv hiuv taux hnangv haaix nor zoux bun hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, hoqc hiuv taux norm dorngx. Yie mbuo gengh dor-ziec meih Ziouv, tov meih Ziouv bun dorh ziex dauh haih daaih taux caux jienv yie mbuo hoqc hiuv taux meih nyei kuv waac caux meih nyei Ging-Sou nyei waac. Ziex dauh za'gengh haih orn yie mbuo hnyouv, haih njaaux yie mbuo, haih kuinx yie mbuo, zorc yie mbuo, haih yiem longx meih Ziouv nyei nza'hmien wuov nyungc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih cingx dorh yie mbuo, yaac yie mbuo tov bun norm gong fu-sux meih, duqv meih zuqc zipv njang-laangc. Yaac tov meih dorh mv deix gong za'gengh, mv deix waac za'gengh mingh taux ziex norm jiu-baang, mingh taux ziex dauh mienh nyei m'normh dongh meih ganh oix bun taux, bun ninh mbuo haih hiuv, haih duqv muangx, haih duqv hiuv, hoqc hiuv taux mv deix jauv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv naaiv za'gengh benx yietc norm qangx, benx norm en nyei meih Ziouv daaih. Yie mbuo gengh dor-ziec meih Ziouv. Hnangv naaiv ih muonz yie mbuo daux gaux tov meih Ziouv dorh yie mbuo norm gong oc. Yie mbuo a'hneiv nyei muangx meih nyei waac yaac gan meih. Tov meih tengx dorh yie mbuo dor-ziec daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo hnangv jiex jiez gorn gorngv nor, ging-jien nor wuov hnangv nyungc sin fin-saeng oc, ninh maaih hnyouv guen taux yaac hnamv haic mbuo Iu-Mienh yaac lengc jeiv nyei guen hnyouv taux hmuangv doic nyei jauv yiem 2006 wuov oc, fin-saeng duqv jiez gorn daaih njaaux jienv mbuo Iu-Mienh oc, yiem naaiv Taiv deic, yiem naaiv Laauv liuz aengx taan mingh taux oc, aengx zoux gong jangv taux Janx-Zei bung oc. Liuz ging-jien mv maaih naaiv norm baengc nor, ih hnyangx 8 hlaax mbuo horpc zuqc maaih naaiv norm wuic yiem naaiv Taiv deic, yaac aengx maaih cai-doix wuic yiem wuov Janx-Zei Guoqv. Mv baac laaix COVID daaih dangv jienv. Mv baac mv benx hnyouv, laengz zingh Tin-Hungh, COVID dangv jienv mbuo maiv haih mingh guoqv, maiv haih cuotv guoqv, fin-saeng mbuo maiv haih bieqc Taiv deic, maiv haih bieqc Janx-Zei Guoqv weic buangh doic hmien doic hmien njaaux. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh mbenc naaiv nyungc za'eix oc, bun mbuo maaih nyei naaiv nyungc nyei za'eix, maaih nyei ih jaax hnoi nyei naaiv deix jaa-sic mbienc nyei bun mbuo. Hnangv naaiv nor mbuo yaac bangc naaiv deix jauv weic hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv hnamv daaih maaih qangx aengx hoqc hiuv gauh camv gauh muonc jienv mingh oc. Hnangv naaiv nor benx longx haic nyei qangx, longx haic nyei ziangh hoc bun mbuo yiem naaiv dongh mbuo hnangv jangx gorngv gengh maiv lamh hnamv fai haiz nzauh nyei weic baengc hoic jienv mbuo maiv maaih duqv, maiv maaih qangx duqv buangh doic. Mv baac longc naaiv deix qangx mbuo ziouc se aengx duqv buangh doic weic yiem naaiv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Naaiv laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor mbuo nzuonx daaih oc, oix bun wuov lengc jeiv nyei oc, maaih deix waac naaic, naaic taux oc wuov fin-saeng, tov fin-saeng biux mengh deix mbuox fai oc, mienh fingx yiem haaix caux haaix norm jiu-baang oc, se aengx liuz aeqv, naaiv se taan taux ganh nyei nza'hmien buonc liuz aengx taan deix mangc gaax gorngv taan taux hmuangv doic oc, fu'jueiv mangc gaax maaih fu'jueiv maaih ziex dauh benx ong nyei fai oc, hnangv naaic nor, zoux deix haaix nyungc gong oc, lorz nyanc lorz hopv nyei gong liuz aqv. Hnangv nqa'haav laai se aengx da'yietv kang nyei waac naaic se jiu tong jienv mingh liuz nqa'haav laai oix hiuv gorngv fin-saeng hnangv haaix nor hiuv duqv Tin-Hungh liuz aqv, hnangv haaix nor daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se benx da'yietv kang nyei waac naaic. Hnangv nor nor, tov juix naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng duqv biux mengh deix ganh orqc. Longx hnyouv haic, wuov, mienh muoz-doic, nyungc-nyungc sic benx cuotv yiem naaiv baamh gen, Tin-Hungh jaa-ndaangc hiuv duqv nzengc. Benx cuotv daaih nyei jauv Tin-Hungh ganh yaac maaih qaqv maaih lingc goux gunv nzengc. Zeiz nyei, yie yaac buatc caux yaac ndo wuov a'hneiv haic dengv taux naaiv gorx-kaeqv caux laai ninh mbuo zoux nyei gong. Mbuo buangh doic yiem naaiv naaiv, mv gunv COVID, daaih deix mbuo maaih qangx mbuo daaih gorngv muonc deix. COVID se benx yietc nyungc zuiz hiaangx butv yiem naaiv norm baamh gen. Liuz aeqv, Tin-Hungh yaac longc norm qangx fingv mbuo, tengx mbuo aengx guai camv faaux. Liuz hnangv haaix nor yietc nyungc za'eix mbuo zipv daaih se, mv gunv ndo wuov maaih baengc dangv jienv, maaih ziex nyungc dangv jienv, mv baac janx maaih jaa-sic bun mbuo yiem naaiv Zoom, bun mbuo yiem Facebook, bun mbuo yiem YouTube, ziex nyungc aengx taan fienx cuotv aengx gauh jangv, yaac gauh ndo hungh hec mbuo mienh muoz-doic, mv gunv mbuo yiem haaix ndongc haaix go, mbuo yaac haih duqv juangc jienv haiz, juangc jienv buangh doic jiu tong, caux zeiz aengx gauh longx jiex. Weic zuqc se gorngv mbuo maaih qangx buangh doic mv baac mbuo mv haih buangh duqv ndongc naaiv jangv. Naaiv se benx yietc nyungc za'gengh mbuoqc horngh haic nyei za'eix Tin-Hungh mbenc daaih fingv mbuo, bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc benx guai nyei mienh. Ging-Sou daaih hnangv nor jaa-ndaangc mbuox mbuo. Yie ganh cuotv seix daaih benx yietc dauh ndo wuov zaangc mienv mienh, weic zuqc domh mienh diex maac yaac buoqc zaangc mienv ong, ndo wuov ong-gux mbuo, ndo wuov taaix mbuo, doic ziex doic yaac benx ndo wuov zaangc mienv nyei mienh. Fu'jueiv mbuox heuc, zien-zien yie nyei mbuox naaiv heuc Gauv Sinx, yie horpc zuqc benx dorn la'gauv. Mv baac cuotv seix daaih liuz nor, nyiemv henv haic. Ndo wuov nyei lungh ndorm nyiemv taux hitv deix hmuangx, hoic la'nyauv domh mienh kouv gau. Liuz nor, zaangc mienv nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc, mv dauh ga'naaiv, mv dauh lov nyiemv ndongc naaiv henv. Naaiv mingh mbuox ndo wuov sipv mienv mienh daaih tengx ndo wuov zaah mangc. Naaiv sipv mienv mienh gorngv, Ov, oix zuqc dorh yie mingh kaix mba'hnoi, weic zuqc lungh ndorm mba'hnoi cuotv yie nyiemv taux hitv deix mba'hnoi muotv. Hnangv nor nor nziex ndo wuov dorh yie mingh kaix jienv mba'hnoi nor haih ndo wuov tengx dingh mv nyiemv mv bei. Nor ninh mbuo ziouc tiuv yie nyei mbuox Gauv Sinx mingh benx Nyutc Sinx. Duqv norm mbuox daaih. Nyei mbuox se hnangv nor duqv daaih, maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv mangc bieqc hnyouv orqc, hiuv duqv gorngv weic haaix diuc. Nor yiem Meiv Guoqv deic-bung taux lungh yuoqv nyei ziangh hoc nor, haiz mienh nzamc yie nyei mbuox camv nyei. Maaih deix haiz gorngv, ih hnoi nyutc nzueic gau, oix zuqc mingh nzaaux dangh nyutc. Hnamv, o, ih hnoi mienh ceng yie gorngv nyutc nzueic, zien-zien nor mba'hnoi cuotv daaih nyei douz nzueic oc, duqv mienh nzamc mbuo camv nyei. Liuz aeqv, se gorngv yuoqv nyei ziangh hoc, nduqc zoux gong yuoqv nyei ziangh hoc, ndo wuov mba'hnoi nyei douz ziqv ninh mbuo nor, ninh mbuo yaac gorngv, Janx daaih nyutc, doqc daaih doqc zuangx. Mbuo yaac haiz, ai, mbuo mv zoux hnyouv bun haaix dauh, mbuo mv mborqv haaix dauh, mv baac mienh hemx mbuo gorngv mbuo doqc haic. Naaiv se yie ganh nyei mbuox, wuov bun yie ganh ging hnyouv, gorngv deix jatv nyei waac. Yie nyei fu'jueiv mbuox se hnangv nor duqv daaih. Liuz aeqv, benx la'zioux mienh, yie mbuo benx la'zioux dorn. La'zioux dorn se maaih ndo wuov biei buic, jiem zanc daqv yaux, yie mbuo maaih ndo wuov biei buic. Domh mienh mbuox se heuc, weic zuqc yie nzuonx zuqc daqv, daqv liuz nor, daqv wuov buic, yie nyei mbuox, domh mienh mbuox cingx daaih heuc Daqc Fin. Maaih deix hiuv duqv yie nyei domh mienh mbuox, gauh camv mienh kungx hiuv yie nyei fu'jueiv mbuox, mv gunv heuc haaix norm yaac duqv nyei. Hnangv yie gorngv nor, la'zioux mienh. Ih zanc nor yiem naaiv ndo wuov Seattle, janx Meiv Guoqv nyei waac nor Seattle, mv baac mbuo gorngv guenx nor heuc Seattle. Liuz aeqv, saengv se benx Washington saengv, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Jiu-baang, yie mbuo jiu-baang nyei mbuox heuc Mien Evangelical Church, faan daaih se benx zunh kuv fienx nyei jiu-baang, yiem naaiv Washington saengv. Zinh ndaangc nor yie ndo wuov dorh jiu-baang yiem wuov ndiev California lauh nyei, ndo wuov 10 lengh 20 hnyangx nyei dorngx yiem California. Liuz 1998 wuov hnyangx duqv suiv faaux naaiv Seattle, Washington saengv daaih. Gorngv taux hmuangv doic, laengz zingh haic Tin-Hungh bun yietc dauh za'gengh ndau wuov longx haic nyei m'sieqv dorn benx yie nyei la'saengx mbungv, caengx yie. Tin-Hungh duqv bun qangx yie mbuo i hmuangv dorng jaa daaih. Tin-Hungh bun yie mbuo maaih i muoz dorn, buo muoz sieqv. Hnangv nor se maaih ndau wuov biaa muoz ndau wuov fu'jueiv. Liuz maaih jangx wuov laai gorngv taux benx ong mi'aqv fai, benx ong da'lauh aqv. Duqv biaa muoz ndau wuov nyei guaav fun mi'aqv. Duqv biaa muoz guaav fun. Maaih ndau wuov nyei, yie ganh yaac maaih i dauh youz fai i muoz youz aengx caux yietc muoz benx muoc. Yie maaih dorc, zien-zien yie maaih dauh dorc, mv baac yie nyei dorc zinh ndaangc yie mbuo yiem Laauh deic ndau wuov gongx ciangv mborqv mbaaix Laauh deic liuz, yie mbuo oix zuqc biaux cuotv Taiv deic benx ndau wuov biaux deic-bung nyei mienh, biaux maengc nyei mienh. Yiem ndomh jauv nyei ziangh hoc, yie nyei dorc ndutv sin, ndutv sin ndau wuov yaac mv maaih ndie-sai tengx, mv maaih ndie-sai dorngh nor, ninh ndutv sin nyei ziangh hoc, norm qangx yaac pi borpv gueiv benx yietc nyungc mienv ndau wuov nyei bieqc nyei dorc liuz, za'naaic zorqv ninh nyei maengc. Nyei dorc se mv duqv ndau wuov, mv duqv ndau wuov qangx cuotv maengc, za'naaic ndortv maengc yiem ndomh jauv biaux maengc nyei qangx. Jiex daaih nor gorngv taux zoux haaix nyungc gong. Yie mienh naaic taux gong nyei jauv nor, yie mv hiuv duqv oix jiez gorn haaix norm dorngx weic zuqc yie zoux camv nyungc gong haic. Laengz zingh Tin-Hungh bun zingh nyeic zoux camv nyungc gong. Gorngv taux yietc nyungc lorz nyanc lorz hopv nyei gong maah, oc, lorz nyanc lorz hopv nyei gong nor, yie se benx ndau wuov fin-saeng njaaux sou yiem hungh jaa nyei domh horqc dorngh. Jiez gorn lauh aqv. Yie jiez gorn njaaux sou bun fu'jueiv faix wuov baan, jiex mingh ndau wuov fu'jueiv caan, jiex mingh ndau wuov nyei benx hnangv ninh mbuo gorngv high school liuz nqa'haav aengx njaaux bieqc ndau wuov domh horqc dorngh, haiz gauh guenx deix. Njaaux fu'jueiv nor haiz mv nangc maaih noic aqv. Liuz tiuv daaih njaaux domh mienh haiz ndau wuov gauh guenx deix, gauh eix duqv zuqc. Cuotv liuz naaic yie lorz nyanc lorz hopv nyei gong yietc nyungc se benx ndau wuov orn hnyouv sai, fai hnangv janx waac ninh mbuo heuc counselor. Duqv ndau wuov liuc leiz mv deix gong yiem ndau wuov mbu'ndongx qangx. Yie yaac aengx benx yietc dauh ndau wuov fiev sou mienh. Yie oix haic ndau wuov fiev sou, benx yietc dauh fiev sou ndau wuov faan waac, faan nzaangc, aengx dimv nzaangc bun horqc dorngh, caux jienv yiem ndie-sai dorngh caux bun hungh jaa. Dorh zuqc mienh maaih sic, maaih deix zuqc wuonx jienv loh fai hungh jaa yaac heuc daaih. Maaih deix yie yaac mingh, yie mingh taux jiex kang loh, duqv buangh taux ndau wuov mbuo mienh dongh buangh zuqc maaih sic nyei. Mv deix naaiv se benx yietc nyungc lorz nyanc lorz hopv nyei gong. Gorngv taux lingh wuonh nyei gong nor, ndau wuov yie se benx yietc dauh jiu-baang mienh gox caux orn hnyouv sai yiem yie mbuo jiu-baang liuz aeqv, yie nyei gong-bou gauh camv se ndau wuov taan Ging-Sou, ndau wuov zunh doz yiem jiu-baang njaaux Ging-Sou, aengx tengx jienv liuc leiz hmuangv doic nyei jauv-louc. Jiex mingh naaic taux da'nyeic kang se hnangv haaix nor hiuv duqv Tin-Hungh caux ziangh haaix zipv buoz Yesu. Haaix zanc yie yietv jangx taux mv norm dorngx nor zoux bun yie haiz ndau wuov maaih dorngx hnyouv mun bun taux yie ganh. Weic zuqc hnangv yie gorngv diqv dien nor, yie nyei diex benx ndau wuov sipv mienv, sipv mienv ndau wuov sai, ninh benx sipv mienv mienh. Hnangv naaic yie mbuo taux yie mbuo biaux maengc taux ndau wuov Taiv deic, yiem ndau wuov nyei ศูนย์ sopv duang ndau wuov yiem naaiv แม่จิริม ศูนย์, dongh wuov yiem แม่จิริม nyei mienh fai yiem Taiv deic nyei mienh nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaiv yiem haaix, yiem haaix norm dorngx, mv baac yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh nor nziex mv gaengh hiuv duqv yiem haaix. Naaiv benx yietc norm dongh wuov ninh mbuo mbenc daaih nyei dorngx bun biaux maengc biaux deic-bung nyei mienh yiem. Yie mbuo duqv biaux yiem Laauh deic cuotv daaih liuz bieqc daaih yiem jienv naaiv biaux deic-bung nyei dorngx yiem lauh nyei. Yie mbuo yiem 6 hnyangx nyei dorngx liuz cingx daaih Tin-Hungh koi jauv daaih naaiv Meiv-Guoqv deic-bung. Sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc yiem naaic aqv, yiem jienv naaic ndo wuov nyei ศูนย์อพยพ naaic, yiem jienv dongh biaux deic-bung nyei dorngx. Liuz laengz zingh haic Tin-Hungh bun yaac fuqv fin-saeng mbuo yiem Meiv-Guoqv yaac duqv mingh tengx jienv njaaux Ging-Sou bun Janx-Zei Guoqv nyei fin-saeng mienh duqv ziex baan naaiv. Ninh yaac benx yietc dauh dorh Tin-Hungh nyei doz bieqc taux yie mbuo yiem nyei dorngx mingh dorh yie mbuo hmuangv doic sienx Tin-Hungh. Hnangv naaic yie hiuv duqv Tin-Hungh, yie mbuo hmuangv doic duqv njoux se yiem biaux maengc nyei qangx. Yie gorngv taux hnyouv mun se weic zuqc yietv jangx taux norm dorngx nor, hiuv duqv gorngv ndo wuov oix sienx Tin-Hungh mv baac yie nyei ong-zeiv, yie nyei diex mv nqoi nzuih liuz, yie mbuo ndongc haaix oix sienx yaac mv duqv sienx. Tin-Hungh ganh lengc jeiv nyei zoux gong yiem yie nyei diex nyei hnyouv, bun ninh fingx daaih gorngv, meih ganh naaic benx jienv yietc dauh ndo wuov sipv mienv mienh. Meih zungv maiv haih njoux meih nyei sieqv yiem Saadaan morh linc nyei ziangh hoc, bun meih nyei sieqv zuqc Saadaan zorqv mingh. Hnangv naaic meih zoux nyei buonc naaic maaih haaix nyungc haih tengx duqv meih, maaih haaix nyungc tengx duqv meih nyei hmuangv doic? Nor bun yie nyei diex ganh fingx. Ndo wuov liuz ninh hiuv duqv gorngv mbuo ganh benx jienv sipv mienv mienh mv baac mbuo mv haih njoux mbuo nyei fu'jueiv yiem mienv nyei buoz-ndiev. Liuz ninh cingx daaih dingc fungx maengc bun Tin-Hungh. Liuz yie mbuo yietc zungv duqv juangc jienv sienx, za'gengh haiz a'hneiv gau, buangv hnyouv gau, zipv buoz Tin-Hungh yiem naaic biaux maengc nyei dorngx. Mv baac zien-zien yie ganh nor, ndo wuov sienx Tin-Hungh daaih, ndo wuov maaih jieqv zaux caaiv jienv baamh gen, maaih jieqv zaux caaiv jienv yiem Tin-Hungh nyei gong. Hnangv naaic ndo wuov benx hnangv mbuo nzaeng mbaih, maaih jieqv zaux caaiv ganh norm mbaih, maaih jieqv zaux caaiv ganh norm mbaih, zoux hoic yie kouv haic nyei. Ziangh maengc maiv njien-youh mv baengh orn yietc deix. Zuov taux 1998 norm hnyangx yie cingx daaih zien-zien fungx nzengc yie nyei maengc bun Tin-Hungh longc. Ndaangc wuov douc sienx daaih lauh aqv, yiem 1977 norm hnyangx sienx Tin-Hungh yiem ndo wuov แม่จิริมศูนย์, benx biaux maengc nyei dorngx, mv baac mv duqv fungx maengc bun Tin-Hungh taux 1998 norm hnyangx. Liuz nor, laai aengx oix yie borqv jienv mingh da'nyeic kang fai, fai ndo wuov meih ganh aengx maaih deix hnyouv oix jaa bieqc. Hnangv nor da'yietv kang mbuo hiuv duqv deix taux fin-saeng nyei maengc oc, hnangv haaix nor jiex daaih nyei jauv liuz dangh mbuo maaih maanc bieqc taux mbuo kauv hoqc nyei yietc kang waac naaic. Hnangv nor, ga'kengx duqv haiz liuz mangc gaax maaih deix hnyouv wuov laengz zingh Tin-Hungh oc, dongh wuov fin-saeng maaih nyei zingh nyeic, dongh Tin-Hungh ganh bun zingh nyeic fin-saeng zoux nyei gong gengh camv yaac hiaangx yaac jangv gau. Mbuo mv maaih yietc deix, muangx liuz mbuo mv maaih deix, maaih laengz zingh Tin-Hungh oc, dongh wuov bun fin-saeng ninh, fin-saeng maaih lengc jeiv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zengc gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic naaic mbuo oix dauh daaih yaac oix bun Tin-Hungh longc. Hnangv haaix nor bun Tin-Hungh longc? Naaiv yaac za'gengh oix buatc taux Nyutc Sin fin-saeng nyei maengc, ninh duqv zipv Tin-Hungh nyei en, ninh yaac duqv zipv zingh nyeic camv. Ninh yaac dorh naaiv deix zingh nyeic nzuonx daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh liuz, hnangv haaix nor tengx sienx Tin-Hungh nyei mienh, tengx lengc jeiv nyei oc. Hnangv jangx fin-saeng gorngv ninh benx wuov, benx caangh laangh nyei mienh oc, bun caangh laangh nyei mienh dongh hmuangv doic nyei jauv fai oc, haaix dauh maaih hmuangv doic nyei la'nyauv nyei jauv fai oc, gunv heuc daaih lorz fin-saeng oc. Fin-saeng ninh, fin-saeng maaih naaiv nyungc nyei zingh nyeic oc, hnangv nor fin-saeng yaac a'hneiv nyei oc, a'hneiv nyei tengx wuov njaaux fai oc, wuov bun caangh laangh nyei waac oc. Hnangv naaic nor naaiv laengz gengh laengz zingh haic wuov Nyutc Sin fin-saeng duqv bun mbuo hiuv taux deix lorqc. Hnangv naaic nor wuov ga'kengx haiz liuz maaih deix hnyouv oix hiuv deix taux Nyutc Sin fin-saeng fai aengx ga'kengx mangc gaax. Zien-zien buatc fin-saeng nyei zaux-mbiec naaiv ndaauv gau mbuo haih lamz mv zaic lorqc. Zaux-mbiec ndaauv, mbuo haih lamz, mbuo haih lamz mv zaic ndongc wuov fin-saeng nyei zaux-mbiec. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh, yie duqv muangx jiex nzunc taux ndongc wuov fin-saeng njaaux nyei jauv za'gengh haiz, mv zeiz gorngv njaaux nyei waac, za'gengh zorqv maengc njaaux nyei, njaaux nyei nor, maengc za'gengh njaaux yiem cuotv maengc lorqc nor, mbuo haih zipv bieqc daaih mbuo nyei maengc duqv, za'gengh laengz zingh haic. Laaix yietc nyungc nor se gorngv weic zuqc ndau wuov yie hnamv daaih mbuo gorngv taux hmuangv doic nyei jauv naaic, yie hnamv daaih maaih ziex dauh ninh mbuo aengx maaih waac-naaic taux mbuo nyei mv muonz nyei beiv oc. Hnangv gorngv mbuo zoux gorngv taux naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv naaiv, yie hnamv daaih maaih ziex dauh ninh mbuo oix caux mbuo jiu tong, ninh mbuo oix naaic naaiv, mbuo liepc norm qangx, yie hnamv daaih mbuo liepc norm qangx, liepc norm qongx fai liepc diuh jauv daaih bun mienh dongh ndau wuov muangx nyei mienh ninh mbuo haih caux mbuo gorngv waac. Ih zanc norm ziangh hoc ninh mbuo gorngv waac duqv, ninh mbuo yietv heuc mbuo daaih nor, caux jienv mbuo gorngv waac ninh mbuo naaic, mbuo naaic fai se gorngv mbuo a'hneiv bun mbuo fangx cuotv naaiv yaac duqv nyei oc. Se gorngv mbuo mv a'hneiv bun fangx cuotv naaiv, bun qiex cuotv hnangv yaac duqv nyei. Se gorngv bun fangx cuotv, bun qiex cuotv nor, gunv benx mborqv nzaangc daaih lengc jeiv nyei, mv dungx dapv bieqc naaiv ndau wuov. Dongh ih zanc ndau wuov mangc jienv naaiv ninh ga'ndiev naaiv, yie buatc maaih nzaangc tiux jienv mingh naaiv, mv dungx dapv nzaangc naaiv. Fungx nzaangc daaih bun yie mbuo, baeng zaqc fungx bun yie mbuo yaac duqv nyei oc. Dongh mv norm dorngx, yie laih yie tov bungx mv norm dorngx cuotv naaiv, fungx cuotv naaiv oc. Nor maaih i buo dauh yiem naaiv oc, maaih i buo dauh yiem naaiv ndau wuov. Aav dangh laai nyei ndau wuov, mbuox naaiv benx zuqc Janx-Taiv mbuox naaiv Janx-Zei mienh naaiv aqc duqv doqc haiv bieqc hnyouv loh. Aav dangh laai tiuv dangh naaiv laah. Fai oc, fai heuc taux ndau wuov, yietc sinx fin-saeng yaac duqv nyei oc, yietc sinx fin-saeng yaac duqv nyei wuov, mbuo buatc i buo dauh, yie mbuo i buo dauh yiem naaiv, fai heuc taux yie wuov oc, ndau wuov Gaeqv Fuqv wuov dangc mienh fai yie mbuo Janx nyei mbuox nor, nyei Janx mbuox oc, naaiv nqa'haav dongh ndau wuov nqa'haav deix nzangc naaiv benx nyei Janx mbuox. Mv norm yaac duqv nyei, se gorngv lorz mv buatc nor, lorz buatc wuov nor duqv nyei. Mbuo ih muonz nor mv gaengh heuc oc, ih muonz mv gaengh heuc, gorngv taux ndau wuov njang, dieh nzunc, dieh nzunc yie mbuo mbuox nor gorngv heuc, haaix dauh maaih waac naaic nor gorngv benx heuc daaih. Nor caux yie mbuo gorngv waac duqv nyei oc, caux yie mbuo norm ziangh hoc gorngv waac duqv. Liuz nor, se gorngv heuc ziangh hoc nor, dangh yie mbuo dongh fin-saeng njaaux jienv ziangh hoc nor, mv dungx gaengh heuc, mbenc jienv, mbenc jienv waac naaic, oix naaic haaix nyungc fai mbenc jienv mbuo waac liuz nor, haaix dauh oix naaic norm dorngx, haaix dauh yie mbuo yietv koi nor, mbuo benx heuc daaih duqv. Mbuo gorngv, o, norm ziangh hoc se heuc daaih duqv oc, nor mbuo heuc daaih duqv oc. Nor se hnamv daaih mbuo porv mengh deix ih muonz naaiv mbuo jiez gorn mbuo porv mengh deix deix jauv. Hnangv naaiv nor, hitv deix dongh mbuo jiez gorn za'gengh njaaux nyei muonz nor, orqc, maaih hnyungv waac naaic fai orqc, maaih hnyungv jiu tong fai orqc, nor jiu tong daaih, mv baac hiuv duqv gorngv weic njaaux nyei ziangh hoc nor, mbuo se mangc gaax haih za'gengh haih naaic duqv ndongc haaix camv fai haih naaic duqv liuz haih maaih dau duqv ndongc haaix camv, mbuo se mangc gaax orqc. Hnangv nor mbuo naaic nangv nangv deix, heuc fin-saeng dau nangv nangv deix fai nor se mbuo manc-manc jiu tong jienv mingh mangc gaax hnangv haaix nor haih tengx se mangc gaax orqc. Hnangv naaiv nor mienh gengh hiuv dingc gorngv mbuo za'gengh haih jiu tong duqv ndongc haaix camv orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor, ndaangc mbuo aengx, ndau wuov se gorngv, mbuo gorngv deix mbuo tipv camv deix. Se gorngv nzunc baav waac naaic naaic, se gorngv mv zeiz daan meih ganh oix naaic caux meih ganh nyei buonc, oix naaic bun diex dauh fai yaac naaic duqv orqc. Weic zuqc waac naaic naaic mv zeiz gorngv mbuo naaic liuz daaih mbuo ganh oix hiuv fai, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei haaix zanc doic fai mbuo nyei hmuangv doic fai diex dauh mbuo nyei haaix norm dorngx, mbuo nyei diex dauh orqc, diex dauh mbuo nyei haaix maengc doic nor, mbuo tengx ninh mbuo naaic yaac duqv nyei orqc. Ninh mbuo tengx ninh mbuo naaic liuz nor, fin-saeng dau daaih, mbuo yaac haih dorh mingh mbuox ninh mbuo yaac duqv. Maaih ziex norm za'eix za'gengh waac naaic naaiv za'gengh longc jienv haic orqc. Nor gunv binc mbenc jienv ndaangc, mbenc jienv waac naaic liuz se daaih naaic. Se gorngv mv mbenc jienv waac naaic nor, dangh mbuo lamh zeih naaic nor ninh duqv mingh taux ndorh hiuv duqv zoux bun mbuo ganh hnangv naaic mv horpc aqv. Mbenc jienv fiev jienv nor, naaic nor za'gengh naaic duqv zuqc, fin-saeng dau yaac dau duqv zuqc mbaeqc nyungc oc. Hnangv nor laengz zingh oc. Hnangv nor mbuo maaih hnyungv gunv naaic bieqc daaih, hnangv nor mbuo manc-manc hitv deix hoqc jienv mingh, sei jienv mingh liuz zorc jienv mingh orqc. Hnangv naaiv nor aengx bieqc taux da'nyeic kang nyei waac naaic orqc, se aengx naaic taux gorngv mbuo oix bieqc taux wuov kauv hoqc zaamc dongh mbuo yiem naaiv norm dorngx duqv buangh qangx duqv maaih qangx naaiv orqc. Wuov yie caux Nyutc Sin fin-saeng jiu tong liuz, fin-saeng gorngv mbuo longc naaiv buangh doic naaiv mbuo heuc kauv hoqc zaamc nyei zaamc dongh mbuo duqv maaih qangx daaih buangh doic yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv jiex nyungc nyei jauv orqc, yie hoqc hiuv hmuangv doic nyei jauv, hoqc hiuv Ging-Sou nyei jauv. Hnangv naaiv nor, oix naaic Nyutc Sin fin-saeng, mbuo bieqc daaih yiem naaiv kauv hoqc zaamc jiez gorn nyei hoc-dauh se haaix nyungc nyei hoc-dauh liuz aeqv, mbuo oix taan taux haaix nyungc nyei jauv, oix taan taux haaix nyungc nyei jauv liuz aeqv, aengx taux, aengx benx yietc, aengx maaih yietc norm maaih naaic gorngv, bieqc daaih muangx nyei mienh haih duqv zipv haaix nyungc, Orqc, naaiv se buo norm waac naaic orqc. Jiez gorn nyei houx-dauh se haaix nyungc nyei houx-dauh liuz aeqv, borqv mingh oix taan taux haaix nyungc nyei jauv liuz aeqv, bieqc daaih muangx nyei mienh haih duqv zipv deix haaix nyungc haaix nor aengx tov fin-saeng dau dangh naaiv kang waac orqc. A'hneiv nyei, longc hnyouv haic. Gorngv taux mbuo buangh doic kauv hoqc zaamc naaiv, jiez gorn oix juangc jienv hoqc taux haaix nyungc, yie hnamv taux mbuo dorh daaih mangc nyungc-nyungc yiem seix zaangc naaic ninh oix zuqc maaih yietc nyeic, oix zuqc maaih gorn-ndoqv. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, Tin-Hungh yaac maaih ziangx yietc nyeic, Tin-Hungh yaac maaih ziangx gorn-ndoqv, maaih ziangx mouz zeiv. Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo baamh mienh nyei yaac oix zuqc maaih gorn-ndoqv, oix zuqc maaih mouz zeiv. Hnangv nor nor, hmuangv doic Tin-Hungh mbenc daaih yaac oix zuqc liepc yiem wuonv nyei gorn-ndoqv. Se gorngv mbuo nyei gorn-ndoqv hei mingh, mv gunv mbuo zoux duqv ndongc haaix nyei longx, ndongc haaix nyei nzueic yiem gu'nguaaic beih, ninh daaih mv wuonv. Maaih norm ziangh hoc ninh daaih mbaang, maaih norm ziangh hoc ninh daaih waaic. Hnangv nor nor yie hnamv taux mbuo oix zuqc jiez gorn mbuo kauv hoqc nyei jauv benx hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Mienh muoz-doic dorh daaih hnamv oc, gorn-ndoqv se benx mouz nyungc oix zuqc liepc yiem naaic. Ging-Sou daaih gorngv, yietc zungv yiem seix zaangc nyungc-nyungc haih ziangh duqv se oix zuqc bangc Yesu benx gorn-ndoqv. Liuz ih jaax hnoi mienh mv nyiemc, mienh mv zipv, mienh mv dorh, wuov Tin-Hungh mbenc daaih nyei yietc nyeic fai gorn-ndoqv ceix mbuo nyei maengc. Da'yietv ceix mbuo nyei maengc, da'nyeic ceix mbuo nyei hmuangv doic. Gorngv hmuangv doic hei liuz nor, nyungc-nyungc hei nzengc mi'aqv. Hmuangv doic hei, jiu-baang nyei gong yaac hei, yiem mbuo mungv zaangc yaac hei, yiem saengv zaangc yaac hei, ziangh norm deic-bung lungh ndiev hei nzengc, maiv maaih yietc nyungc wuonv. Oix duqv maaih wuonv nyei yietc nyeic yiem seix zaangc oix zuqc jiez gorn yiem hmuangv doic. Weic zuqc Tin-Hungh m'daaih hnangv nor mbenc daaih. Mbuo buatc nyei Tin-Hungh zeix dauh, wuov dauh mienh Aa^ndam, Tin-Hungh buatc ninh ndoqc mv nzoih, ninh mv haih benx, mv duqv cingx daaih zeix wuov Haawaa bun ninh longc benx auv dorng jaa. Nyungc-nyungc gorn-ndoqv mbuo ziangh maengc oix zuqc wuov nyei liepc wuonv liepc duqv horpc. Hnangv nor nor mbuo jiez gorn se gorngv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Naaiv benx yietc buonv sou dongh yie duqv fiev daaih, maaih camv haic, maaih 200 lengh pin, maaih ziex nyungc yiem naaiv. Nziex mbuo hoqc longc wuov, se gorngv yietc norm leiz-baaix mbuo buangh yietc nzunc hnangv nor, nziex ziangh hnyangx nyei hoqc mv buonv sou zungv mv dorngx. Liuz aengx maaih camv nyei oc, yie fiev duqv 10 lengh buonv sou lengc jeiv nyei gorngv taux wuov mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc, caux hmuangv doic nyei jauv, caux dorng jaa nyei jauv, nor mbuo haih longc ziangh hoc daaih manc-manc hoqc jienv mingh. Da'nyeic aqv, borqv mingh oix taan taux haaix nyungc? Borqv mingh nyei jauv nor, hnangv jangx gorx-kaeqv nor caux wuov laai ninh mbuo caux yie buatc fih hnangv nyei. Yie sienx gorngv se gorngv mbuo buatc fih hnangv nor, naaiv haih benx wuov Tin-Hungh hietv hnyouv mbuo fai dorh jauv mbuo zoux nyei gong. Se gorngv mbuo buatc mv fih hnangv, dauh buatc ganh nyungc, dauh buatc ganh nyungc, dauh oix ganh nyungc, dauh oix ganh nyungc nor, nziex wuov mv gaengh benx Tin-Hungh nyei qangx, benx mbuo baamh mienh nyei hnyouv oix nyei qangx hnangv. Jiex mingh nor, yie hnamv daaih yie mbuo oix bun deix qangx mienh muoz doic naaic waac, bun mbuo, wuov, mbuo hoqc yietc kang ziangx mingh, liuz oix naaic gaax mienh muoz haiz tengx duqv nyei fai? Fai mv norm qangx naaiv nziex mienh muoz doic qiemx zuqc hoqc hiuv bieqc wuov ganh nyungc houx-dauh fai, ganh norm dorngx fai, hungh hec nyei bun yie mbuo nzemx bieqc duqv nyei, mbuo tiuv bieqc duqv nyei. Dongh haaix nyungc wuov mienh muoz gauh eix duqv hoqc camv jiex nor, meih mbuo bun waac daaih, bun waac bun naaiv Kaeqv Fuqv fin-saeng fai Lai Jiem fin-saeng fai bun yie yaac duqv nyei. Gauh camv hnamv daaih mbuo juix bun ndau Kaeqv Fuqv fin-saeng nor, ninh siou mv deix daaih benx ndau wuov yietc nyeic. Liuz ei mienh muoz doic tov nyei jauv, yie mbuo haih mbenc daaih tiuv daaih hnangv nor, njaaux norm houx-dauh yaac duqv nyei. Njaaux norm houx-dauh dorng ziangx liuz, mbuo aengx bieqc ganh norm yaac duqv nyei. Mv baac se gorngv daaih mv maaih haaix dauh tov, mv maaih haaix dauh ndau wuov naaic taux nzamc taux nor, yie daaih borqv jienv naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv taan jienv mingh, taan taux mienh muoz doic ndau wuov maaih dorngx qiemx zuqc naaic fai qiemx zuqc jaa nor, mbuo yaac aengx jaa deix tiuv deix. Yie hungh hec nyei oc. Ndau wuov yie yietc dauh oix zoux hungh hec nyei weic zuqc yie hiuv taux gorngv mv gunv yie oix mbenc ziangx, dingc ziangx nyei mouz deic ndongc haaix mv baac maaih qangx naaic Tin-Hungh tiuv deix, Tin-Hungh jaa deix. Gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nor, ninh cuotv daaih nyei biouv naaic gauh longx jiex dongh wuov mbuo jaa-ndaangc mbenc daaih nyei gong hnangv nor nyungc. Da'faam se gorngv taux bieqc daaih muangx nyei mienh haih duqv zipv haaix nyungc. Yie nyei hnamv se, yie nyei hnamv, yie nyei mauv, yie nyei daux gaux se mv zeiz bun mienh muoz kungx duqv zuotc yiem yie mbuo, yie buo dauh fin-saeng. Mv baac mbuo mouz dauh mienh Tin-Hungh mbenc mbuo benx fin-saeng. Yiem yie njaaux nyei ndau wuov dorngx yie mbuox ninh mbuo gorngv, mbuox yie nyei horqc saeng, meih mbuo mouz dauh mienh benx fin-saeng bun ganh dauh. Dauh dauh mienh haih benx fin-saeng bun ganh dauh. Hnangv naaic meih mbuo yaac maaih qangx haih taan daaih nyei jauv mbuox taux yie mbuo, yie mbuo yaac kauv hoqc hiuv yiem meih mbuo. Liuz dongh Tin-Hungh bun mbuo hoqc hiuv nyei jauv naaiv, mbuo yietv hiuv liuz, mbuo aengx mingh taan mbuox ganh dauh. Naaiv benx Yesu njaaux sai-gorx zoux nyei gong. Meih mbuo duqv zipv yiem yie, baeqc baeqc zipv yiem yie daaih, liuz meih mbuo oix zuqc aengx taan mbuox ganh dauh. Hnangv nor mbuo haih juangc jienv kauv hoqc, liuz mienh muoz doic dongh bieqc daaih hoqc wuov deix wuov, mbuo aengx dorh mingh taan mbuox ganh dauh. Tin-Hungh haih longc meih mbuo. Hnangv jangx yie gorngv nor, dauh dauh mienh haih benx fin-saeng bun dauh baav mienh yiem naaiv seix zaangc. Leiz gorngv taux kauv hoqc nyei jauv gengh maaih camv haic, maaih camv gau. Ndau wuov yie oix gorngv diqv dien mou zeiv bun mbuo hnamv jienv ndaangc oc. Gorngv diqv dien mou zeiv bun mbuo hnamv jienv ndaangc. Mbuo oix zuqc hoqc taux dorng jaa nyei yietc nyeic, dorng jaa nyei mou zeiv, dorng jaa nyei gorn-ndoqv naaic haaix nyungc. Ih jaax hnoi mienh gauh camv, dorng jaa naaic mv zeiz weic kauv hoqc hiuv deix jauv. Maaih deix buangh doic yietc nzunc liuz aeqv, ndau wuov nyei hnamv doic, meih nyei mba'nziu mbongc, yie nyei mba'nziu mbongc, nyungc wuov mbuo hnamv doic longc doic aqv, gaanv jienv dorng jaa. Naaiv benx mbuo baamh mienh nyei oix hnangv nor gauh camv. Ndau wuov yiem Meiv Guoqv deic-bung dongh wuov ninh mbuo guai maaih zinh maaih nyaanh, maaih mengh dauh mengh hoc longx wuov deix wuov, ninh mbuo dorng jaa siepv, dorng jaa siepv, guangc doic siepv. Yiem lungh ndiev dorng jaa siepv, guangc doic siepv jiex nyei ndau wuov nyei yietc dauh m'sieqv dorn, se ninh nyei mbuox heuc Whitney Houston. Maaih ziex dauh duqv haiz ninh baaux nzung kuh muangx gau. Ndau wuov nyei ninh yaac benx sienx Tin-Hungh mienh zinh ndaangc. Ninh nyei domh mienh dorh jienv ninh bieqc ndau wuov leiz-baaix dorngh mingh, maaih sing-qiex kuh muangx gau baaux nzung yiem leiz-baaix dorngh. Mienh haiz ninh nyei qiex gengh nyiemz, qiex njang, baaux duqv nzung kuh muangx haic. Ninh mbuo dorh zinh dorh nyaanh daaih yuoqc ninh. Liuz aeqv, ninh zunc zinh zunc nyaanh, guangc Tin-Hungh, mingh baaux ndau baamh gen nyei nzung, setv mueiz daaih zuqc zuiz gunv jienv ninh, zoux bun ninh mv nzang mv nziepv, butv ndin daaih m'nqorngv teix njang nzengc, hopv diuv nquin daaih dorh m'nqorngv mingh zuei jienv wuov ndiev nqaai ongx. Se gorngv mbuo liuz aeqv, ninh dorng jaa caux ninh nyei daauh torngx nqox dorng jaa daaih 72 norm ziangh hoc hnangv, leih doic mi'aqv. Hnangv nor weic zuqc mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac mbuo mv bangc ndau wuov dorng jaa nyei gorn-ndoqv nor, mbuo nyei ziangh maengc hei, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei hei. Hnangv naaic dorng jaa nyei jauv-louc maaih camv gau. Aengx jiex mingh mbuo aengx maaih taux hmuangv doic la'nyauv nyei sic. Hmuangv doic la'nyauv nyei sic naaiv gengh maaih mingh ziex bung ziex caax nyei, hnangv yietc diuh ndiangx nor. Mbuo zuangx yietc diuh ndiangx faaux daaih, yietc diuh ndiangx ninh maaih ziex nquaah ziex nquaah, ziex caax ziex caax nyei. Liuz se gorngv mbuo ndau wuov nyei gorn-ndoqv mv wuonv naaic, normh yietc zei camv yietc zei hiaangx ziangh biouv gitv nor, mv lauh ninh ndongc haaix mbaang aqv. Weic zuqc ninh nyei ndau-mau gorn-ndoqv hei daaih nziaaux buonc ninh daaih mbaang aqv. Lengc jeiv nyei, ih jaax hnoi maaih yuoqc mienh nyei hnyouv, zoux bun mbuo nyei hnyouv njopc douz siepv nyei jauv, zoux bun ndau wuov i hmuangv gauh camv, benx ndau wuov suang-ndiev nyei sic. Suang-ndiev nyei sic butv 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 daaih ninh mbeux cuotv suang-menc daaih. Liuz aeqv, mbuo kungx buatc mienh mingh nzaeng jaax, buatc mienh guaix naaiv guaix wuov. Liuz haiz gorngv, Ov, mv lauh mv deix i hmuangv guangc doic mi'aqv loh. Ov, ninh nqox mingh lorz ganh dauh mi'aqv loh. Auv mingh lorz ganh dauh mi'aqv. Yietc zungv ninh nyei jauv-louc nzuonx nqaang taux gorn-ndoqv. Suang-ndiev nyei jauv mbuo mv duqv liuc leiz nor, ninh mbeux cuotv suang-menc, benx cuotv suang-menc nyei sic. Gauh camv jiex ih zanc mbuo baamh mienh buangh jienv yiem naaic. Jiex mingh mbuo aengx hnamv taux hmuangv doic nyei jauv, jiu tong, hmuangv doic jiu tong nyei jauv i hmuangv. Meih hnamv jienv oix gorngv mingh wuov bung, yie hnamv jienv gorngv mingh wuov bung, mv baac mbuo mingh mv gaengh ziangx liuz i hmuangv meih cai yie, yie cai meih, Meih bingx hnyouv dorngc, yie bingx hnyouv dorngc meih, meih laaic yie laaic meih liuz aeqv, daan jiu tong ganh hnangv, zungv maaih la'nyauv nyei sic zoux bun mbuo nzaeng jaax. Ndorm zinh nziouv hmuangx i hmuangv nzaeng jaax camv jiex se weic jiu tong mv bieqc hnyouv doic. Weic jiu tong nyei jauv, Meiv-Guoqv nyei janx heuc communications. Daan ndau wuov communication hnangv, jiu tong nyei jauv hnangv, maaih camv gau yiem naaiv gu'nyuoz bun mbuo hoqc. Tin-Hungh zeix m'jangc dorn daaih, m'jangc dorn nyei nqorngv-famv zoux gong ganh nyungc, m'sieqv dorn nyei nqorngv-famv zoux gong ganh nyungc, eix leiz fiem-fingx ganh nyungc. Meih ndau wuov yaac mv longc qangx hoqc hiuv yie, yie mv longc qangx hoqc hiuv meih. Meih kungx oix aapv meih ei yie, oix ndau wuov yie ei meih. Hnangv naaic, hnangv nor naaiv bun mbuo ganh ndau wuov nyei fih nzaeng, ndau wuov baeng mingh baeng daaih, corng mingh corng daaih. Mbuo maaih camv gau oix zuqc hoqc hiuv taux Tin-Hungh zeix m'jangc dorn nyei eix leiz fiem-fingx daaih hnangv haaix nor. Weic haaix diuc ninh zoux sic cou nyei? Weic haaix diuc m'sieqv dorn ndau wuov zoux hnyouv naaic muonc nyei, zueih yietv zueih nyeic nyei zoux, ndau wuov jiex daaih nyei jauv 10 lengh hnyangx mv baac ninh mv la'kuqv, ninh haaix zanc yietv maaih dorngx cuotv daaih nor ninh aengx nzamc, aengx lorz loz nyei daaih jauv nzoih nyau nzoih nzengc, zoux hnyouv hnangv nor. Mv deix naaiv mbuo oix zuqc ndau wuov maaih qangx hoqc hiuv bieqc muonc nyei, muonc taux mbuo buonv-sin, Tin-Hungh zeix mbuo nyei buonv-sin, mbuo nyei eix leiz, mbuo nyei juoqc setv, bieqc taux mbuo nyei nqorngv-famv mingh. Mbuo nyei nqorngv-famv naaiv ndau wuov ndongc haaix hlo, ndongc haaix faix, zoux gong zaaix bung nqorngv-famv, mbiaauc bung nqorngv-famv, zoux gong hnangv haaix nor, m'sieqv dorn nyei nqorngv-famv longc haaix bung gauh camv, m'jangc dorn longc haaix bung nqorngv-famv gauh camv. Mv deix naaiv maaih camv nyei, mbuo haih ndau wuov kauv hoqc bieqc naaic. Gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv ni, i hmuangv gu'nyuoz laaix zinh laaix nyaanh zoux bun mienh nzaeng jaax, zoux bun mienh ndau wuov mborqv jaax, zoux bun maaih ndortv maengc. Nyungc zeiv ndau wuov nyei auv nyei mienh maengc hlang fai nqox maaih, Janx-Taiv nyei waac gorngv ประกันภัย, ndau wuov mbuo Meiv-Guoqv nor heuc ndau wuov life insurance, se mbuo beu maengc nyei, beu maengc nyei jauv. Maaih deix auv fai nqox mauv oix duqv ndau wuov nyei mbuo cai-doic nyei nyaanh daaih noic mv duqv ninh nzuonx seix siepv, liuz mbuo haih duqv ninh nyei beu maengc nyaanh. Liuz maaih mienh mingh cingv ganh dauh daix mbuo nyei auv, maaih deix auv mingh cingv ganh dauh daix mbuo nyei nqox, weic bun mbuo haih duqv zipv beu maengc nyaanh. Mienh muoz-doic, mv deix sic camv gau yiem lungh ndiev, yiem Meiv-Guoqv deic-bung aav lamh deix hlaax hlaax nyieqc maaih mienh nzuonx seix weic ndau wuov zinh nyaanh nyei jauv. Liuz ndorm zinh nziouv hmuangx nzaeng jaax gauh camv jiex laaix zinh laaix nyaanh nyei jauv. Jiu-baang gu'nyuoz maaih deix maaih sic laaix zinh nyaanh nyei jauv. Maaih deix oix siou, maaih deix oix longc, maaih deix ndau wuov zornc bieqc nyei jauv yaac mv zingx, longc cuotv nyei jauv yaac mv zingx, ziqc zuiz Tin-Hungh, Tin-Hungh mv ceix fuqv, hmuangv doic maaih la'nyauv, jiu-baang la'nyauv. Gengh se gorngv oix gorngv muonc nor maaih camv haic. Jiex mingh domh mienh caux fu'jueiv ni, daan dorh fu'jueiv naaiv ndau wuov zungv fih hnangv. Se gorngv die hnamv mv dauh gauh camv, maa hnamv mv dauh gauh zoqc nor, aav dangh laaix dauh fu'jueiv hnangv bun die maa nzaeng jaax. Bun die maa nzaeng jaax, nzaeng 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 lauh daaih naaic, za'naaic zoux cuotv domh sic. Laaix yietc dauh fu'jueiv mbuo hnamv mv fih hnangv. Maaih deix domh mienh hnamv fu'jueiv mv fih hnangv. Haaix dauh gauh nzueic deix, gauh ziangh duqv longx deix nor, mbuo hnamv wuov dauh gauh camv. Haaix dauh ninh nyei eix leiz daaih mv nangc doix hnyouv nor, mbuo hnamv ninh gauh zoqc. Naaiv yaac dorngc Tin-Hungh. Mv daan dorngc Tin-Hungh hnangv, aengx zoux bun hmuangv doic maaih la'nyauv nyei sic. Fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx maaih camv gau, mbuo zuqc hoqc hiuv haaix baan nyei fu'jueiv ninh maaih haaix nyungc eix leiz, haaix baan nyei fu'jueiv maaih haaix nyungc fiem-fingx, domh mienh hnangv haaix nor bieqc hnyouv ninh mbuo, hnangv haaix nor njaaux ninh mbuo, hnangv haaix nor dorh ninh mbuo. Zien-zien longc jienv jiex nyei fin-saeng se benx domh mienh, die caux maa naaiv benx fu'jueiv dauh dauh caux longc jienv jiex nyei fin-saeng yiem biauv gu'nyuoz. Mv baac maaih deix mbuo mv duqv hinc naaic nyungc, yietc nyeic bun fu'jueiv aengx zoux waaic nyei fiem-fingx, waaic nyei eix leiz bun fu'jueiv zuotc. Yaac fu'jueiv hlo daaih fu'jueiv hnyouv ngaengc, hnyouv ngaengc bun Tin-Hungh, aengx hnyouv ngaengc bun mbuo. Liuz mbuo mv mengh baeqc zoux haaix nyungc hnangv nor. Gorngv deix yietc nyeic bun mbuo duqv hiuv, zien-zien gorngv taux kauv hoqc nyei jauv yiem hmuangv doic gu'nyuoz gengh benx hlo haic, mbuo haih duqv juangc jienv hoqc mingh wuov ndaangc. Buatc fin-saeng gorngv naaic za'gengh zien haic oc. Buatc buonc baav mienh naaic nor, wuov, m'jangc dorn gorngv yietc joux, m'sieqv dorn gorngv 10 joux. Se gorngv m'jangc dorn gorngv 10 joux nor, m'sieqv dorn gorngv 100 joux. Se gorngv m'jangc dorn gorngv 100 joux nor, m'sieqv dorn ziouc gorngv dingc. Yaac daaih deix dorngx nor zuqc hoqc deix, zuqc hoqc deix jaax. Liuz naaiv fin-saeng aac, ndau wuov, yie naaic dien laaih yie tov longc dien ziangh hoc. Hnamv daaih mbuo njaaux mv deix jauv, mv deix waac nyei jauv nor, ndau wuov mienh muangx nyei mienh horpc zuqc hiaang-jeiv mbu'ziex hnyangx faaux maengx fai mbu'ziex hnyangx njiec maengx mv horpc zuqc muangx fai nor, maaih deix jauv mbuox deix mbuo duqv hiuv nyei fai? Yiem deix mbuo nyei ndau wuov houx-dauh oc, pou-tong nor ndau wuov, mbuo gorngv taux hmuangv doic nyei jauv naaiv, yie oix bun daanh sin mienh caux jienv muangx duqv nyei. Weic zuqc ndau wuov mbuo jaa-ndaangc muangx hoqc hiuv liuz aeqv, taux mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc nor, mbuo gauh hungh hec deix zorng-mbenc mbuo ganh. Yie cingx daaih ndau wuov fiev buonv sou nor gorngv taux zorng-mbenc ndau wuov ndaangc dorng jaa nyei jauv. Naaiv maaih dauh dorn maaih dauh sieqv buangh doic hiuv duqv doic, mbuo oix zuqc hoqc hiuv doic nyei eix leiz fiem-fingx camv nyei longx nyei, cingx daaih ndau wuov dorng jaa. Mv baac se gorngv mbuo yietv gorngv taux Meiv Guoqv nyei waac gorngv sensitive issues, benx hnangv ndau wuov lengc jeiv nyei houx-dauh gorngv taux kungx benx i hmuangv nyei mienh ndau wuov muangx, kungx benx i hmuangv nyei mienh hoqc hiuv. Gorngv taux benx hnangv ndau wuov suang-ndiev nyei sic nor maah oc. Benx hnangv taux suang-ndiev nyei sic nor, ndau wuov nyei horpc zuqc benx ndau wuov dorng jaa nyei mienh fai mbenc jienv oix dorng jaa. Mv baac ndau wuov nyei, yiem mbuo Taiv, yiem mbuo Esie deic-bung mbuo mba'hnoi cuotv nyei nor, fu'jueiv naaic ninh benx domh mienh gauh nziouv. Yie jangx zuqc 12 hnyangx hnangv mbuo benx ndau wuov benx domh mienh aqv. Ndau wuov mbuo zoux domh mienh nyei gong, mbuo hnamv domh mienh nyei jauv, mbuo liuc leiz domh mienh nyei sic. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, mv gaengh buangv 18 hnyangx nor, ninh mbuo mv funx gorngv meih naaic maaih domh mienh nyei eix leiz fiem-fingx, meih mv gaengh hiuv duqv ndau wuov longc caux ciouv nyei jauv camv. Nor mv baac yie hnamv daaih weic zuqc mbuo Iu-Mienh naaiv, mbuo benx domh mienh, hnyangx-jeiv naaic benx domh mienh gauh nziouv yiem naaiv Meiv Guoqv. Yie hnamv daaih 15, 16 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei nor, ndau wuov gunv caux jienv muangx duqv nyei. Mbuo gorngv, hnangv gorngv 15 hnyangx, 15, 16 hnyangx faaux gu'nguaaic maengx nor, gengh gauh horpc deix. Se gorngv naaiv se haaix nor, aav dangh dongh ndau wuov muangx nyei mienh se gorngv mbuo buatc fu'jueiv faix deix baan fai, ndau wuov faix deix baan nor se mv gaengh tov mbuo mv gaengh bun ninh mbuo muangx yaac duqv nyei oc, mv gaengh bun ninh mbuo muangx. Bun ninh mbuo se gorngv, yie hnangv gorngv ndau wuov yiem naaiv ndau wuov, yie mbuo zoux gong yiem dienx taaih naaiv oc, ninh maaih haaix nyungc waac gorngv 18 hnyangx faaux mingh nyei waac, fai 13, 12 hnyangx faaux mingh nyei waac. Daaih hnamv daaih ih muonz nor hnamv daaih 15, 16 faaux mingh nyei waac nor horpc zuqc muangx. Se gorngv gengh ba'laqc faix haic nor tov ndau wuov, hnamv daaih mbuo faix ninh mbuo mv oix mangc mbuo lorqc, ninh mbuo mangc ndau wuov, ninh mbuo mv oix mangc mbuo. Naaiv mbuo mv nungx aapv, mbuo zoux bun domh mienh fai ndau wuov sieqv dorn horqc saeng deix ninh mbuo dorng jaa deix bun duqv muangx. Naaiv se laengz zingh fin-saeng duqv dau naaiv. Laengz zingh fin-saeng oc. Hnangv naaiv nor oc se, hnangv nor mienh muoz, naaiv se jiez gorn Janx-Taiv waac gorngv เรียกน้ำย่อย hnangv oc, jiez gorn duqv jiu tong duqv porv mengh deix baav weic gorngv mbuo oix juangc jienv hoqc yiem naaiv buangh doic nyei zaamc fai gorngv waac zaamc naaiv, mbuo oix maaih naaiv deix nyei juangc jienv hoqc hiuv oc. Hnangv naaiv nor gengh benx longx haic nyei jauv lengc jeiv bun mbuo hmuangv doic weic zuqc hnangv jaax hnoi nor, mbuo hmuangv doic naaic gengh yiem naaiv lungh ndiev oc gengh ba'laqc hei cuotv mingh aqv oc. Ih jaax hnoi gengh buatc dorng jaa yaac hec, guangc doic yaac hec, aengx zoux bun lungh ndiev lunc nzengc hnangv naaiv nor fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo hmuangv doic mv wuonv oc, wuov jiex nyungc yaac mv wuonv oc, lunc jienv mingh. Mbuo buatc taux gorngv hmuangv doic mv wuonv aqv, mbuo jiu-baang yietc daaih mv wuonv oc. Liuz hungh jaa lungh ndiev yaac daaih mv wuonv aqv nor. Naaiv se benx longx haic nyei qangx dongh mbuo duqv oix juangc jienv bieqc daaih, juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoc-dauh oc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Hnangv naaiv nor, laengz zingh haic oc, mienh muoz gorx-youz doic nziex. Ih muonz mbuo bieqc daaih naaiv se mv gaengh za'gengh hoqc. Ih muonz naaiv mbuo bieqc daaih jiu tong korv mengh taux mbuo nyei gong ndaangc. Liuz mbuo nyei gong oix jiez gorn mbuo longc leiz-baaix hnoi lungh muonz oc. Mbuo longc leiz-baaix hnoi lungh muonz yiem naaiv Taiv deic nyei lungh muonz zanc orqc, leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc, hietc norm ziangh hoc lungh muonz zanc orqc. Liuz yiem wuov Meiv-Guoqv fin-saeng, nyei sin fin-saeng bung nor ninh mbuo zuqc jiez sin daaih juqv norm hnangv yaac fuqv fin-saeng, guv liemh fin-saeng, zoih fin-saeng nor, wuov leiz-baaix luoqc lungh ndorm juqv norm lungh ndorm nor zuqc jiez sin daaih. Hnangv nor nyei sin fin-saeng zuqc jiez sin orqc, leiz-baaix hnoi juqv norm ziangh hoc bieqc daaih, jiez sin daaih liuz njaaux mbuo yiem naaiv, liuz mbuo yiem naaiv Asia bung orqc, yiem naaiv Taiv deic nyei, yiem Laauv deic fai yiem Janx-Zei Guoqv mbuo hietc norm leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc mbuo daaih buangh doic. Hnamv daaih gauh kaeqv aqv, dih norm leiz-baaix hnangv, ih norm njang hnoi nor mv gaengh hingh orqc, dih norm leiz-baaix mbuo jiez gorn da'yietv nzunc orqc. Naaic gaax fin-saeng hingh hingh bei hnangv gorngv mbuo i dauh daaih hingh lorqc. Meih ni, meih mbienc nyei fai? Duqv nyei, yie duqv nyei fai fin-saeng hnangv nor. Naaic gaax fin-saeng duqv nyei fai, duqv nor njang hnoi jiez gorn fai? Wuov a'hneiv nyei, hnyouv mbenc ziangx mi'aqv. Liuz hiuv duqv gorngv qaqv yiem Tin-Hungh bun. Tin-Hungh oix mbuo se mbuo bun mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo bun mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh liuz nor, da'nyeic nyungc naaic Tin-Hungh ganh mbenc daaih bun mbuo. Hnangv nor njang hnoi hmuangx, njang hnoi hmuangx. Liuz nor aengx gorngv deix, gorngv deix mbuox ndau wuov mienh muoz dongh ndau wuov, taux ndau wuov leiz-baaix faam mv muonz, leiz-baaix gorngv mbuo mienh waac, mbuo Janx-Taiv waac ninh วันพุธ orqc, leiz-baaix faam mv muonz fai, liuz nor maaih ndau wuov m'sieqv dorn oc, maaih m'sieqv dorn i buo laanh, maaih Liuz Zanx fin-saeng caux Cing Dorngh fin-saeng caux Muangx Zou fin-saeng, ninh mbuo i buo laanh daaih gorngv taux m'sieqv dorn nyei maengc. Haaix dauh hiuv duqv gorngv m'sieqv dorn maengc hnangv nor, muangx liuz nor haiz hnangv nor, aengx daaih muangx fin-saeng naaiv, aengx camv jienv faaux daaih, yie hnamv daaih hoqc hiuv duqv camv. Liuz nor aengx maaih ndau wuov leiz-baaix feix wuov muonz, leiz-baaix faam wuov muonz nor buangh m'sieqv dorn, liuz nor leiz-baaix feix wuov muonz nor buangh i dauh mienh daaih zoux zingh ginx. Zingh ginx waac nor se gorngv gorngv taux oix zoux zingh ginx nor, caux yie jiu tong oc, fai caux online jiu tong yaac duqv nyei oc. Se gorngv haaix dauh maaih zingh ginx haux zoux zingh ginx cuotv yiem naaiv oc, dienx taaih, Facebook yiem naaiv dienx taaih naaiv, nor gunv binc jiu tong caux yie mbuo gorngv maaih zingh ginx nor, mbuo caangh laangh jienv gorngv haaix zanc haaix hnoi cuotv oc. Nor se maaih i dauh oc, ninh mbuo fiev ninh mbuo zingh ginx daaih bun yie mbuo doqc za'gengh haiz buatc zingh ginx za'gengh longx haic nor, yie mbuo oix dorh ninh mbuo i dauh zingh ginx daaih heuc jienv ninh mbuo i dauh daaih cuotv naaiv nor dengx orn mbuo ganh sienx Tin-Hungh mienh nyei hnyouv. Yaac hnamv daaih ziex dauh dongh ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac nziex haih orn ninh mbuo hnyouv duqv oc. Hnangv nor se leiz-baaix feix wuov muonz se maaih i dauh daaih zoux zingh ginx yiem naaiv. Leiz-baaix faam wuov muonz nor maaih buo dauh m'sieqv dorn oc, buo dauh fin-saeng m'sieqv dorn daaih buangh m'sieqv dorn, gorngv taux m'sieqv dorn maengc yiem naaiv. Hnangv nor oc, laengz zingh dongh wuov duqv oc, ga'kaeqv duqv jiu tong deix fienx bun mienh muoz gorx-youz doic njiec hiuv. Mv dungx la'kuqv oc, njang hnoi hmuangx mbuo maaih njaaux yiem naaiv buangh doic hietc norm lungh muonz zanc. Mienh muoz, se gorngv meih mbuo mbenc ziangx njang hnoi hmuangx hietc norm mbenc ziangx daaih buangh yie mbuo juangc jienv caux yie caux ga'kaeqv leiz laengz jeiv mbuo muangx nyutc sic fin-saeng njaaux taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Gorngv meih mbuo mbenc ziangx nor, zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix mba'nziu daaih oc. Meih mbuo hiuv gorngv meih mbuo mbenc ziangx aqv nor, njang hnoi mbuo oix daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zatv deix mba'nziu caux mbu'ndoqc nyei daaih oc. Gorngv meih mbuo mbenc ziangx aqv. Njang hnoi jiez gorn haaix dauh daaih nor, zatv mbu'ndoqc nyei bun daaih taux naaiv hiuv duqv gorngv njang hnoi se maaih mienh caux yie mbuo yiem naaiv. Oc, hnangv nor, hiuv gorngv bun cing gorngv njang hnoi, bun cing gorngv njang hnoi yie mbuo mbenc nor, maaih mienh muoz caux jienv bieqc, mv zeiz gorngv maaih yie mbuo ganh buo dauh yiem naaiv mangc hnangv nor. Hnangv naaic nor laengz zingh. Hnangv naaic nor, laengz jeiv nyei mbuo maaih hmuangv doic nyei mienh muoz gorx-youz doic nziex mbuo njang hnoi nzuonx daaih buangh doic weic njaaux taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Oc, naaiv benx longx haic nyei hoc dauh bun mbuo. Hnangv naaic nor, mv dungx la'kuqv oc, njang hnoi hmuangx mbuo daaih buangh doic liuz, leiz-baaix faam oc, mv dungx la'kuqv oc, m'sieqv dorn oc, m'sieqv dorn maaih wuov Liuz Zanx fin-saeng, Cing Dorngh fin-saeng caux Muangx Zou fin-saeng oc, ninh mbuo buo dauh daaih njaaux taux m'sieqv dorn nyei maengc oc. Zoux m'sieqv dorn wuov deix zuqc bieqc daaih muangx, jangx dorn norm hiuv. Yie mbuo mv zeiz m'sieqv dorn nor, dangh mv zuqc muangx, weic zuqc njaaux m'sieqv dorn nyei maengc nor. Mv baac oix mangc yietc deix nyei oc, oix mangc yietc deix nyei, gaax m'sieqv dorn nyei njaaux daaih hiuv oc. Gorngv dorngc beiv yie buatc naaiv nzengc baav naaiv, m'jangc dorn gorngv nor m'sieqv dorn muangx, m'jangc m'sieqv dorn gorngv nor m'jangc dorn muangx. Deix m'sieqv dorn naaic gorngv taux m'jangc dorn nyei jauv fai laeh, zuqc muangx gaax ninh mbuo hnangv nor gorngv mbuo. Oc, mangc gaax ninh mbuo duqv hnangv jangx gorngv Janx-Taiv gorngv นินทา haaix nyungc fai oc, fai gorngv deix haaix nyungc m'jangc dorn. Ok, hnangv naaiv, naaiv mv dungx la'kuqv oc, liuz laengz jeiv nyei hnangv taux leiz-baaix faam se m'sieqv dorn nyei orqc, mv baac leiz-baaix feix zingh ginx waac, zingh ginx waac nor yie mbuo mv zeiz norm-norm leiz-baaix feix, mv baac lauh lauh yietc hlaax nyieqc fai yietc hlaax nyieqc nzunc fai yietc hlaax nyieqc i nzunc fai se mangc gaax orqc hnangv naaiv nor. Liuz aeqv, leiz-baaix luoqc fih hnangv nyei, leiz-baaix, tov zuiz, leiz-baaix hmz lungh muonz zanc fih hnangv nyei orqc, hietc norm mbuo buangh hieh fuqv fin-saeng, guv liemh fin-saeng, zanc-zoih fin-saeng liuz aqv, norm-norm leiz-baaix hnoi mbuo lungh muonz zanc hietc norm mbuo daaih buangh nyei singx fin-saeng. O, mienh muoz, gengh laengz zingh Tin-Hungh orqc. Mv deix yietc zungv yietc norm leiz-baaix mbuo oix maaih buo nzunc nyei wuov Ging-Sou nyei waac daaih njaaux orqc, yaac mv fih hnangv njaaux orqc, m'sieqv dorn nyei jauv, Ging-Sou njaaux ei hoc dauh nyei jauv liuz, ei diuh nzunc nor mbuo hoqc hiuv nyei hoc dauh se yiem leiz-baaix hmz se wuov hnamv Ging-Sou nor, hoc dauh hnamv Ging-Sou hnangv naaiv nor, se jiu tong bun mbuo duqv hiuv hnangv naaiv nor. Hnangv naaiv nor, mienh muoz gorx-youz dorh nziaaux laengz zingh oc, dongh ih muonz duqv bieqc daaih ceix mbuo yiem naaiv, mv gaengh jiez gorn hoqc mv baac jiez gorn daaih jiu tong porv mengh deix mbuo maaih buangh doic nyei gorngv waac zaamc yiem naaiv. Hnangv nor njang hnoi hmuangx mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic oc. Hnangv naaiv nor, wuov bun nyei sin fin-saeng maaih hnyungv jaa deix dien orqc, wuov gorngv nqa'haav laai nyei waac orqc, setv mueiz waac bun mienh muoz liuz aeqv, njang hnoi liuz dangh aengx gorqv-kaeqv maaih hnyungv fai maiv hnyungv nor dangh bun fin-saeng gorngv setv mueiz waac liuz, bun fin-saeng dorh mbuo orqc daux gaux guon tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yaac daux gaux tov Tin-Hungh ganh dorh jienv mbuo naaiv norm gorngv waac zaamc haih duqv Tin-Hungh ceix fuqv yaac bun mienh muoz duqv muangx nyei wuov deix yaac haih ceix za'gengh ceix ninh mbuo, tengx ninh mbuo wuov nyungc orqc. Hnangv naaiv nor. Longx hnyouv haic oc, ndo wuov mienh muoz doic. Yie ganh jangx taux gorngv nyungc-nyungc mbuo zoux naaiv se gorngv mv zeiz Tin-Hungh koi jauv, mv zeiz Tin-Hungh dorh jauv, caux mv zeiz Tin-Hungh mbenc za'eix bun fai dorh mbuo zoux nyei gong nor, mv gunv mbuo mbenc ndongc haaix longx, ninh setv mueiz daaih nyei jauv-louc naaic ninh mv maaih mueiz ndongc wuov, caux ninh mv maaih hniev-soux ndongc wuov. Hnangv nor yie mbuo qiemx zuqc camv jiex se mienh muoz nyei daux gaux waac weic mbuo zoux nyei gong. Da'yietv mbuo oix tov mienh muoz yiem norm-norm dorngx daux gaux weic Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh, bun Tin-Hungh nyei gong-mienh haih duqv zipv ndo wuov longx nyei za'eix yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo zoux nyei gong naaiv yie tov mbuox mienh muoz duqv hiuv gorngv Saadaan ninh mueic jieqv haic. Haaix zanc mbuo yietv gapv doic zoux kuv sic weic njaaux nyei jauv, Saadaan ninh gengh oix laanh oix la'nyauv mbuo. Maaih deix zoux bun ndo wuov mbuo longc nyei jaa-sic fai hnangv gorqv-kaeqv ninh oix zuqc liuc leiz nyei ndo wuov technology fai ndo wuov muangx waac nyei jauv fai bungx cuotv nyei jauv naaiv, haih maaih deix naaic haih la'nyauv ninh, maaih deix la'nyauv mbuo ndorm jauv ndorm jung nyei. Maaih deix zoux bun mbuo gorngv waac mv tong daac, zoux bun mbuo hnamv nyei jauv gorngv daaih mv nangc cing. Mv deix yietc zungv naaiv qiemx zuqc mienh muoz nyei daux gaux waac. Se gorngv mienh muoz oix ndo wuov duqv longx nyei njaaux nyei jauv fai maaih yietc nyeic nyei njaaux nyei jauv nor, da'yietv yiem daux gaux waac oc. Tov mienh muoz jienv haic daux gaux weic bun yietc zungv gong-mienh. Liuz da'nyeic daaih se tov mbuox mienh muoz doic gorngv, yiem yie njaaux nyei jauv nor, jaa-ndaangc mbungh ziangx mbuo, jaa-ndaangc mbungh ziangx mbuo gorngv, ndo wuov nyei, se gorngv mbuo hnangv mbuo nyei buoz maaih dorngx taatv mingh nor, mbuo yietv ndo wuov zuqc nzauv zuqc fanh ziu laapc nyei ziangh hoc nor, ninh mun deix nyei oc, mun deix nyei. Liuz mbuo mienh muoz duqv hiuv gorngv maaih qangx naaic yie gorngv waac daaih hniev deix nyei taux yie njaaux nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo dorngc yiem naaic bung ndau nor, Tin-Hungh nyei waac haih baqv zuqc mbuo nyei hnyouv. Se gorngv njaaux nyei waac baqv zuqc mbuo nyei hnyouv nor, mv dungx qiex jiez yie yaac mv dungx qiex jiez gong-mienh, bun cing gorngv, o, Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo maaih mau yiem mv deix dorngx mbuo oix zuqc zorc mbuo ganh. Hnangv naaic ndo wuov nyei, jaa-ndaangc mbungh ziangx meih mbuo, mbuo maaih dorngx taatv nor, ndo wuov nyei, yietv zuqc nzauv nor ndongc haaix zungv mbiaatc deix nyei. Mv baac mv dungx weic naaic biaux, mv dungx weic naaic nqemh Tin-Hungh nyei waac. Mv baac mbuox Tin-Hungh gorngv, o, yie maaih dorngx taatv, bun yie haih duqv longx siepv, bun yie haih duqv zorng-mbenc yie ganh. Yie sienx gorngv se gorngv mienh muoz mbenc hnyouv bun Tin-Hungh, hnangv jangx yie gorngv, nyungc-nyungc da'nqaang yiem mbuo nyei hnyouv. Da'yietv se mbuo kauv hoqc nyei jauv, mbuo dapv bieqc nqorngv-famv mbuo hoqc nyei jauv, tengx mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv dorh mbuo nyei buoz, mbuo nyei zaux zoux cuotv nyei sic. Se gorngv mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh mbenc daaih, Tin-Hungh zorc, Tin-Hungh haih ndo wuov bun longx nyei za'eix mbuo nor, mbuo zoux cuotv nyei sic naaic ninh ndo wuov longx jienv mingh, longx jienv mingh. Hnangv naaic tov Tin-Hungh dorh mbuo juangc jienv hoqc hiuv, liuz juangc jienv fingv, juangc jienv meih ceix yie, yie ceix meih. Yie nyei mauv naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv kungx yie ganh njaaux meih mbuo, mv baac bun Tin-Hungh njaaux mbuo, bun Tin-Hungh fingv mbuo, bun Ging-Sou nyei waac ceix mbuo faaux nyungc. Hnangv nor mbuo, yie nyei mouz deic hnangv nor, mbuo juangc jienv ndau wuov, ga'kaeqv fai laai maaih deix hnyouv gorngv naaic gorngv deix naaic. Ndau wuov laengz zingh fin-saeng gorngv taux gorngv mbuo ziex dauh tengx jienv daux gaux weic deix gong hnamv daaih mingh duqv go, Saadaan yaac mv oix bun mv deix waac mingh taux norm-norm dorngx. Yie hnamv daaih maaih ging-borqc camv nyei. Dongh jiex daaih wuov yie haiz deix waac gorngv ndau wuov, mienh mbuox yie laac yie mv haiz zien-zien taux daaih mienh gorngv, yie haiz meih gorngv, maaih deix mienh gorngv ndau wuov naaiv nor. Gorngv naaiv se yietc jaax gorngv nor se tov mbuo mienh yietc zungv tengx jienv daux gaux. Naaiv yie buatc mv zeiz ndau wuov, mv deix waac mv zeiz Tin-Hungh nyei, mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih nyei za'eix. Ninh mbuo gorngv heuc mbuo mv longc fungx mv deix video bun mienh muangx oc, bun mienh muangx naaic ninh mbuo duqv nyaanh naaiv nor. Deix waac naaic yie haiz hnangv gorngv liuz naaiv duqv zuqc hnangv gorngv Saadaan oix bun mienh muangx fai naaiv yie ganh nyei hnamv buatc nyei hnangv naaic nor hnamv. Mv baac nor gorngv mbuox mienh mbuox gorngv ndau wuov, zoux nyei naaiv se gorngv mienh zoux lorz nyaanh, ninh mbuo haih zoux lorz nyaanh duqv. Mv baac yie mbuo nyei mbaeqc se mv zeiz zoux lorz nyaanh. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, fu-sux Ziouv, bun Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh taux dauh dauh nyei m'normh, bun dauh dauh duqv muangx duqv haiz hnangv. Naaiv dongh ndau wuov ninh mbuo gorngv fungx bun diex dauh nor, muangx maaih mienh muangx camv nor, yie mbuo haih duqv nyaanh nor. Mv deix jauv naaiv se maiv zien oc. Yie hnamv daaih yie nor mv deix jauv mv deix waac muangx liuz nor, hnamv daaih za'gengh tov mienh muoz tengx jienv daux gaux, tengx jienv daux gaux, weic zuqc naaiv Tin-Hungh nyei gong mv zeiz lorz zinh nyaanh nyei jauv oc. Se gorngv lorz zinh nyaanh nyei jauv, mbuo ganh hnamv daaih mangc nyei mienh, muangx nyei mienh, mbuo ganh aeqv, muangx mbuo ganh hiuv. Se gorngv ndau wuov yiem ndau wuov Facebook fai YouTube fai mbuo muangx ndau wuov lorz zinh nyaanh nyei jauv nor, mbuo muangx 10 buon fai 5 buon nor, ninh mbuo maaih maaic ga'naaiv fapv jienv mbu'ndongx qangx. Naaiv aengx muangx jienv mingh, hnangv dangh muangx daaih 10 buon nyei dorngx fai 20 buon nyei dorngx naaiv, aengx maaih maaic ga'naaiv fapv jienv mbu'ndongx qangx. Se gorngv mbuo muangx naaiv yie mbuo dienx taaih nyei waac, se gorngv maaih deix ga'naaiv fapv jienv deix mbu'ndongx qangx, maaih ga'naaiv fapv mbu'ndongx qangx nor mbuox yie oc. Dongh jiex daaih wuov yie naaic ziex dauh mv maaih maaic ga'naaiv fapv mbu'ndongx qangx. Naaiv se gorngv oix jiez gorn fai dueiv nor, weic zuqc wuov benx hnangv YouTube nyei ziangh hoc, oix benx Facebook nyei ziangh hoc naaiv, ninh mbuo โฆษณา ndaangc fai ninh mbuo maaic ga'naaiv ndaangc nor, benx ninh mbuo ziangh hoc naaic mv zeiz benx. Se gorngv yietv cuotv taux ninh mbuo nyei naaiv video naaiv, mbuo gorngv waac naaiv mbuo jiez gorn ninh nor benx mbuo nyei ziangh hoc mi'aqv. Liuz nor yie naaiv mbu'ndongx qangx se gorngv maaih maaic ga'naaiv fapv nor se haih duqv nyaanh. Se gorngv mv maaih maaic ga'naaiv fapv naaic nor se mv zeiz. Mbuo ganh samx mangc mv norm dorngx, bun meih mbuo samx mangc norm dorngx oc. Naaiv yie mbuo nyei mbaeqc nor se mv zeiz lorz zinh nyaanh, weic zuqc mbuo zoux nyei gong kouv nyei, fu-sux Tin-Hungh hnangv. Deix zinh nyaanh yiem duqv daaih yie mv duqv. Se gorngv ninh mbuo za'gengh lorz zinh nyaanh deix naaic, ninh za'gengh zoux gong kouv, za'gengh hnangv nor zoux lorz mienh camv-camv nyei duqv maanc mbuo cingx daaih duqv hnangv. Mv baac mbuo mienh naaiv buatc mv ndongc naaic camv haih duqv nyaanh duqv orqc. Naaiv yaac mv benx, mv zeiz benx yie mbuo nyei mbaeqc, mv benx yie mbuo mbaeqc. Naaiv tengx jangx fin-saeng gorngv heuc tov ziex dauh tengx jienv daux gaux naaiv za'gengh zien. Tov ziex dauh tengx jienv daux gaux, mbuo ziex Tin-Hungh nyei mienh tengx jienv daux gaux, mv bun mv deix waac, mv bun mv deix qangx, mv bun haaix dauh nyei hnyouv nor dangv jienv Tin-Hungh nyei kuv fienx, mv bun mingh taux diex dauh nyungc mbuo tengx. Weic zuqc yie hiuv gorngv naaiv cuotv waac naaiv cuotv yiem nziaaux mingh, yiem internet mingh, mingh duqv gong haic nor, Saadaan maiv oix lorqc. Saadaan ninh za'gengh maiv oix yietc deix. Mbuo tengx jienv daux gaux nor, ninh haih mborqv longc Tin-Hungh nyei qaqv mborqv jienv mingh, mborqv jienv mingh, mborqv duqv tong. Ninh nor haih zuoqv duqv ndau wuov Tin-Hungh nyei mienh nzuonx daaih lorz Ziouv. Hnangv laai tov fin-saeng tengx daux gaux fai laai aqv. Aeqv, zeiz nyei oc. Aeqv, hnangv nor tov fin-saeng daux gaux guon naaiv norm ziangh hoc liuz. Hnangv nor zuov jienv njang ndorm mbuo aengx maaih qangx aengx duqv buangh njang hnoi hmuangx yiem mbuo bung mbuo aengx duqv buangh. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, dongh yie mbuo maaih lamh bangc maaih lamh kaux nyei Ziouv, maanc muotc nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, dongh Ziouv ganh nyei za'eix, Ziouv ganh nyei buoz-dauh zeix yie mbuo baamh mienh zuangv jienv meih nyei fangx zeiv daaih. Meih yaac bun maengc yie mbuo, bun qangx yie mbuo cuotv seix yiem naaiv norm baamh gen. Yiem jienv norm baamh gen nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc daaih yuoqc yie mbuo nyei hnyouv, daaih baeng yie mbuo nyei hnyouv, daaih zoux bun yie mbuo ziqc zuiz meih, yangh dorngc jauv yaac baamz Ziouv nyei cing-nzengc leiz. Mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei en corc yiem jienv nyei. Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun lungh ndiev mienh corc yiem jienv nyei. Ziouv Tin-Hungh nyei lingc, Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv yaac gunv jienv nyungc-nyungc. Dorh ziex haic Zaangc Diex bun yie mbuo ih muonz aengx duqv gapv doic caux mienh muoz yiem ziex norm deic-bung. Mv gunv yie mbuo yiem haaix, yie mbuo souv yie mbuo yiem Tin-Hungh mbenc daaih nyei ndau-touv. Mv gunv yie mbuo yiem haaix, dongh Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh se benx Ziouv cing-nzengc nyei baeqc fingx, Ziouv ganh ginv daaih, Ziouv ganh nzaaux nzengc daaih. Dorh ziex haic Zaangc Diex oc, bun yie mbuo duqv jiez gorn longc norm za'eix daaih buangh doic, taan taux hmuangv doic nyei jauv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo tengx cong-mengh bun mbenc gong nyei yiem yiemc mienh, lengc jeiv nyei gorx-kaeqv caux laai, ninh mbuo benx Ziouv nyei bou, dongh siev maengc bun Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei nzuih gorngv nyei waac, ninh mbuo nyei hmien hinc nyei fiem-fingx fangx zeiv, nqorngv-famv hnamv nyei, corngh nyei, zoux nyei yietc zungv gong. Yie mbuo hiuv duqv gorngv haaix zanc yie mbuo gapv doic fai yie mbuo mbenc za'eix zoux kuv sic, Saadaan ninh zungv mueic jieqv, ninh zungv nzorng, ninh zungv oix lorz jauv laanh, lorz jauv donv yie mbuo. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo hingh jiex, hingh jiex se weic Ziouv Yesu hingh jiex mi'aqv. Daic nyei qaqv, nangh nyei qaqv yiem meih nyei buoz, meih goux gunv hatc nzengc. Hnangv naaic yie mbuo juix nzengc yietc zungv gong-bou, dongh yie mbuo qiemx zuqc mbenc nyei gorx-kaeqv caux laai tengx jienv liuc leiz jiex yiemc jiex kang nyei gong. Tov Ziouv Tin-Hungh dorh jauv ninh mbuo, yaac tengx ninh mbuo ging hnyouv. Saadaan haih la'nyauv ninh mbuo ganh nyei ziangh maengc, haih la'nyauv ninh mbuo hmuangv doic, zoux bun ninh mbuo mv maaih hnyouv qaqv zoux Ziouv nyei gong. Mv deix naaiv yie mbuo juix nzengc bun Tin-Hungh, bangc Ziouv Yesu nyei qaqv, Ziouv Yesu nyei hatc lingc, hatc jienv Saadaan nyei gong, mv bun ninh daaih laanh zuqc Ziouv nyei guoqv, mv dungx laanh zuqc Ziouv nyei bou liuc leiz nyei gong oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh laengz zingh haic meih. Yie mbuo zengc njiec nyei maengc, zengc njiec nyei qiex, zengc njiec nyei qaqv, zengc njiec nyei ziangh hoc, yie mbuo tov juix bun meih hnangv, weic zuqc yie mbuo bun zuiz longc camv haic aqv, bun zuiz longc lauh haic aqv. Zengc njiec nyei yie mbuo tov mv nzaeng qiemx mv baac bun Ziouv ganh dorh mingh. Liuz yaac tov Tin-Hungh mbenc mienh muoz doic nyei hnyouv yiem ziex norm guoqv, dongh ndo wuov muangx nyei, bieqc daaih juangc jienv kauv hoqc nyei, tov Ziouv ganh yaac fingx dauh dauh mienh bun dongh qiemx zuqc hoqc hiuv nyei, qiemx zuqc kauv hoqc nyei, haih duqv juangc caux jienv yie mbuo njang hnoi hmuangx, duqv Ziouv nyei waac fingx yie mbuo, duqv Ziouv nyei doz yungz yie mbuo oc. Dorh ziex haic Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic meih. Yie mbuo duqv buangh doic hnangv naaiv se weic Ziouv ganh nyei en. Yie mbuo dorh ziex Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh ziex dauh zuqc caux jienv mbuo yiem naaiv oc, ih muonz yiem naaiv. Mv duqv domh mbuo nyei mbuox cuotv naaiv se tov zuiz fai oc. Da'faanh yie mbuo zien-zien nor duqv buatc nzengc mbuo nyei waac, mbuo mborqv nzengc liuz naaiv yie mbuo buatc nzengc lorqc, yie mbuo doqc nzengc se laengz zingh camv. Maaih ziex dauh dongh wuov funx mba'nziu mbaix buoz daaih fai mborqv nzaangc daaih orn hnyouv la'haaix fai oc, gengh laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Hnangv naaiv ih muonz mbuo yietc nzengc mbuo naaiv oc, laaih njang ndorm mbuo aengx buangh doic. Hnangv naaiv se yietc nzengc mbuo naaiv oc, yietc nzengc mbuo naaiv. Baengh orn nyei oc, njang hnoi hmuangx mbuo aengx buangh doic oc.